Это я тоже эту гипотезу слышал, что это такая якобы новая ступень, ну, очередная ступень эволюции человека, аутизм, такая гипотеза есть. Но надо не забывать, что аутизм, он разных видов бывает. Из-за проблем. А иштта и хӀума дагадеанера суна, типа, вот человечество идёт, как Тесла с ма-аллара, с улучшением, ну, условий там, может, когда человек, то есть повышением комфорта он деградирует, и, соответственно, он как бы скатывается. Ну, да, Тесла высказался общей массе, он так взял и что таких Не-не-не, я его слушал, и я в целом согласен с ним. Ну, сабадеш, я, окей, есть мысль, тест там, есть доля, есть правда там. Но такие люди, о котором говорит сегодня Тесла, они уже существуют среди нас, они и сейчас живут, вот паразиты, да, которые ничем не занимаются, ничего не делают, просто деградируют, кто в религию, кто в наркоманию, хочешь больше. Это не обязательно. Вот Тесла, но я не обязательное условие, что человек будет деградировать. Какая-то часть, Бог, да, я чувствую, но я считаю, что вот этот технологический прогресс даст человеку, он там занятый был на будет, больше времени для себя. Для себя Богу, у него будет больше времени для каких-то творческих наклонностей. Видишь? Самореализации, да, в общем? Да, вот пафосно, да, но каких-то гуманитарных каких-то наклонностей. Я думаю, найдутся люди, и их будет немало, которые будут в творческом чем-то хороши. Видишь, вот просто человек перейдет на какой-то другой уровень жизни. Да, при этом появятся, как Тесла говорит, вот эти дегенераты, которые будут уходить в своем развитии назад. И ширбу, они и сегодня мы это наблюдаем, кстати, в принципе, мы их это сегодня наблюдаем. В будущем их еще много будет. Но я думаю, все-таки, я не думаю, что все человечество будет деградировать из-за этого. И то же самое. Но будут свои плюсы и минусы, это понятно. Но я надеюсь, что... Но опять же, тахана прогресс, тахана технологический, больше открытий, это опять же делают единицы. Это же, ну, какой процент на планете, вот это, скажем, сегодня развитый? 10%, 5% моя, остальные все на подсосе сидят. Да, пользователи, потребители, да, согласен. Иштта хир ду аьлла хета суна, ну, сон, надеюсь, я увижу это время, но с вайн гур ду аьлла ца хета суна, что и станет такой угрозой, бахьа суна. То есть мы хотим многие понять, профессии исчезнут. Каким будет этот мир через лет 500 или 1000, да? Как Да, вот это. Например, со там боба я деш, да, например, босс, я вот по себе сейчас сужу, если мне не нужно было денег зарабатывать, счета оплачивать и тому подобное. Со мел дукха потребность богу, у меня очень много наклонностей, которые я с удовольствием занялся бы, и кроме этого физического труда, баясом. То есть таких, как я, будут миллионы, например. Безделье, сон, например, если я 2-3 дня дома сижу, со хьера волу от этого безделья. Я же не один такой. Да, есть люди, которые к безделью привыкают, это образ жизни у них появляется и деградируют. Да, я и таких много. Но также есть люди, которые не могут. Так, поэтому эта эволюция произошла в свое время, австралопитек, и поэтому слез с дерева до любопытство там, знание и тому подобное. Тесла, сон иштта го, я знаю, о чем ты, ты в каком-то смысле прав. Может быть, и твоя версия будет, как бы сказать, правдоподобной в будущем, проявит себя, может быть, и другая версия появится. Посмотрим, но надо жить. Я как бы не совсем об этом говорил. Ну, об этом говорил, но если, например, вы уже последствия этого искусственного интеллекта уже ощущать деш ду-кх. Средний уровень программистов будет, уьш тупеть деш бу-кх. Потому что за них это делает вот эти макросы, пишет уже этот искусственный интеллект, так, куски кода. Или полный. И они же привыкают самим это особо не думать. Так, вот и хӀума деш, и хӀума де, и он ему раз выдает, он его вставляет, дальше пошел. То есть мы достигаем того момента, когда вот эти инженеры, ученые, они всегда, все будут к нему обращаться. Так, фантастические рассказы, где, кстати, это все описано. 60-х годов еще. где вот так машины за людей думают, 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 уже там космические цивилизации, потому что машины всё считают, и они забыли, что ручкой и на бумаге можно умножать, делить, то есть и ца хаьа царна. И дуй ца хаьа царна, да, что такие вещи есть. Они все привыкли, что это всё делает машины, там всё считает, компьютеры всё делают. И что можно ручка, и потом беш один там какой-то навигатор, там, пилот какой-то, он ещё и цифрочки, Егош был любитель, и он заново открывает вот умножение столбиком, деление столбиком. Ну, Тесла, согласись, мы давно перестали в уме делить, умножать, прибавлять, калькулятор же. Не, ты знаешь, что это можно. Ой, перестал, ты перестал. Но при этом меня в школе учили саму основу этого, видите, и основу формы, да, основу, а там, да, что цивилизация на такой уровне находится, что они не знают даже, что и да меги. То есть это давно уже утерянные знания, понимаешь? И, короче, он делить, умножать, короче, что, вот, короче, потом в генеральный штаб, короче, этого космофлота его приглашает, и что, что интересно, хӀума ду бохуш, короче, что хьагой ты, и высший чинаш генерал, адмирал. Царна хьалха иштта бумага а делла, цунна ручка а, ой, короче, иштта, он может без всякого компьютера вот эти цифры сложить, умножать, бохуш, короче, хьагойту, короче. Уьш цецбуьйлуш, хьоьжуш цунна, юха ца теша, проверка йо цара цунна, короче. А ты можешь иштта вот это число вот на это поделить, олий? Доккха число ло цунна тӀаккха, цо олуш. Да, это просто займёт много времени, а то давай, вукхо деш иштта. А хӀинца они решат, что это надо, короче, компьютерш дӀа а яхна, иштта делить деш болу нах хевшина, хӀунда аьлча компьютерш вукхара цхьа воздействие деш цхьаъ беш бу, тӀаккха вай цхьа преимущество хир ю, цара считать хир ю, там траекторияш, хӀумаш, короче. Иштта комический яц, но там дистопический будущее, но видишь, даже тогда ещё об этом кто-то, короче, подумал. Ну, это понятно, это одна версия фантастического развития событий, скажем, но в данный момент фантастика хет ван, может, в будущем это не фантастика будет. Но ты же не упускаешь тот момент, что человек может придумать на примере ИИ, искусственный интеллект, и другой способ, что просто не нужно будет всё это учить с малых лет, а просто тебе в мозг будет закачиваться это всё. Ну, возможно такое, например? Не, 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 такое невозможно. Почему? Не, не, если мы искусственный интеллект придумаем, и он делает всё за нас, почему мы также не можем придумать способ, как в компьютер закачать информацию, в мозг закачать эту информацию? Почему нет, Тесла? Это же прогресс. То есть, как в мозг закачать, боху? Ну, а как? Узнаем, как мозг лучше работает, как он, к тебе придёт человек, придёт знание о своём мозге, он сумеет этот мозг, не знаю, использовать, управлять, не знаю, закачивать, убирать. Я это не исключаю. То есть, ну, как бы сложно хӀума ду и, какой-то новый выращивать, и там, в общем, в мозги лезть надо. Не факт, что люди позволят это делать себе, А как мы ИИ делаем? То же самое, по такому же основе. Не, не, а, не, не, там всё. ИИ же будет мыслящий, допустим, какие-то технологии, он там по этим кровеносным сосудам мозга, новые, готовые, там, хьуна синапсаши и фальшивые памяти, и говзари, хьуна цара чуьйр, допустим, математик вещи, или, ну, и технически это возможно, фантастика. Фантастика, да, научный бух болуш хӀума ду, понятное дело. Но дело в том, что цу хӀуманна вай тӀекхачале хуьлуш ду хӀара дерриш. То есть, например, ахь дуьйцуш долу хӀума, возможно, будет через 500 лет, а проблемы с этим искусством мы будем иметь уже через 100 лет. То есть просто и цигахь временной лаг яц между этим. То есть просто до этого дойти до кхиор вац. Но мы ещё на пороге квантовой физики, не забывай об этом. Тут ещё нас ожидает. Да, квантовая физика, кур не верю в это дело. Да почему? Мы сейчас с тобой думаем, кур бу, может быть, это не кур. Не, не, это как эти, не знаю, Алиса в кроличьей норе, или и санца кур бу. Не понимаю. Окей. Ты всё-таки скептик, да, в этом плане квантовой физики? Тесла. Секта, ага. Да, мобильный. Я обычно на даче бываю, там связь плохая. Там слушала, напиши мне текстом. текст проходит. Дика дуй? Что за текст я должен написать? Ну, если что-то там изменится, там, выслушала, текстом напиши. Я обычно на даче бываю, там связи нету. Дика ду, дика ду, буду иметь в виду. Ца хаьа суна, Теса, я пока ещё не уверен, что искусственный этот интеллект сможет сравниться с человеческим интеллектом, который миллионы, миллионы лет развивался. Пока как-то нет. А это, кстати говоря, вот этот искусственный интеллект. Вы заметили, оха чу маситтамо дийцира, что он, когда ему задаёшь вопрос, он и саму, как это объяснить? И цхьа слегка я заметил какую-то предвзятость там, как бы, конъюнктура-то какая-то там влияет. Нет, это хӀинца искусственный интеллект, он так называется, но искусственный интеллект просто из-за того, что стадии развития, из-за этого, или, то есть он вот он сейчас тебе выдаёт то, что человек ему вложил, а человек ему может вложить, как ты сейчас сказал, свою предвзятость, свои предрассудки, свой нацизм или расизм, всё что угодно. Это всего лишь аппарат, который повторяет то, что ты вложил. Опять радиоприёмник, не знаю, опять тот же самый Google, хӀума ма яц, называется искусственный интеллект. Он может развиваться сам по себе, что-то. Может, он и будет развиваться, но это будет не сегодня, не завтра. Это, может быть, через лет 100 будет. Сегодня таких возможностей у людей нет. Маятник запущен, боху, это? Да, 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 маятник запущен, он будет развиваться на основе тех знаний, которые человек ему вложит, опять же. Не, они же могут подумать, хоть с какими придурками мы имели дело, а не, Может. Когда ты рос, например, личный пример, я лечил, мы растём в семье, например, отец, мать нас учат то, ну, по жизни, взрослее, мы узнаём больше, чем знали наши родители, например. Кхетий шу? Вот тот же самый этот эффект будет. Он будет больше знать, чем знал человек. Нагахь хӀума тухур ван. Цунна хӀума дохо йиш хир юй вай вообще? Можем мы этот интеллект? Сможем мы так кнопку придумать, розетки чу, да, розетки чу отключить, чан олуш ма ей. Опять же. Ну, вай юча, Тесла юча хенча, лет через, не знаю, 100 хил, чтобы хенча, примерно. Вот поколениям, которые будут через 100, 200, 300 лет, послание ю шун, молодёжь, чтобы не утерять, чтобы не деградировать, не утерять практические качества, мангал буй, пен тӀе дӀа а олий, как только почувствуете, что что-то из-под ног бежит, сразу мангал хьаэций, бийша а долуш, мангал тухуш, это же практические занятия шичани метто душа делать. Это вот через 500 лет хир болу нах, вайнах буй, царна послание ю шун. Мангал бац, мангал латтабеш. Ну, Тесла бохуш нах кхета со, но я не думаю, что он, я почему не думаю, я разделяю людей на творческих людей, на людей физического труда, например. Иштта делить бу аса адамах тӀаьхьа. ХӀунда аьлча, если люди творческого наклонности, они всегда будут стремиться к своим творческим наклонностям. Им вот это безделье, в принципе, не нужно. ХӀунда аьлча искусство есть, есть книги. И это тоже своего рода труд. Но только уже труд мозговой работы, мозга труд, знание труд. Цундела не обязательно, если я сижу на диване, значит, я буду тупеть, кхетий шу? Вот я о чём. Философ на диване самая распространённая профессия будет, да? Ну, примерно иштта хета суна. Ну, я думаю, всё-таки человек найдёт для себя занятие. Не все имеют наклонности к безделью. Согласись, Тесла? Не все приспособлены бездельничать. Кто-то от безделья может просто от скуки умереть, например, кхетий. Да, так оно и есть, то есть человек. Цундела не массы толкают эволюцию, а индивидуумы толкают эволюцию. Да. Ну, а боху, техногенные катастрофы, вот такие проблемы, они будут, в этом я согласен. Тут надо будет уже искать выход. И учёные придумали способ на Марсе парниковый эффект создать. Они могут с какой-то нанопыль, металлическая нанопыль разбросить по атмосфере Марса. Но, опять же, требуется столетие, чтобы всё этот процесс запустился, там возникла температура, снизилась или повысилась, это столетия пройдут. Ну, есть такой способ, видите. Переселим всех тунеядцев, бездельников на Марс, одним словом. Такие люди, как ты, Тесла, всегда себе найдут занятия. Видите, вот люди, которые... То есть, собар де, хьайна дукха дийцинера. Хьармат, хьо вист ма ца волу, хьайна хетарг ала, брат. Выскажи своё мнение. Хьо вист волуш ма таппа, Ӏаш ву чу вер. Хьо хаза дукха хан яр, селхана дукха эфир чу ваьлла, со, оказывается, всё, я с вами прощаюсь. Селхана тха Хьармат эфир яц, тата, хьо галваьлла хьуна. Селхана эфир, халиф эфир яр селхана яр. Селхана яр халиф. Хьармат вистхила ваха ца вара чо. Халифс огонь еллера селхана боху. Понял, да, что? Тю, тю. Халифа, тата, угар гӀаздаг, халифа, охчур вед, Хьармат чу ван, если да, чу я, халифа, чу ван, ай, охчур, удеш. Охчур, хокчур аьлча, вухчу вач, бо, уже бо, бо. Раздвоиться один, да? Халифа баха. Ой, салам, цу чат яхни. Цу воло болиге. Цу чу гуц. Да, у меня есть вопрос, дайте вопрос, вопрос, ло, халиф, у меня есть вопрос, босс. Таппали, Ӏеш, тиста волуш, таппали, да. Суна наб кхаьча ирс хилар шу. Суна наб кхийта кхо олу де дара со дӀавижар. Ша ирс хилар шу суна наб. Вана, хала дика до, болх беш волуш цхьана, цхьана занят вац, занят а вац, а хӀокху чохь тхо. Ара ваха. Занят мо вац, ши киг тракторист санна ду-кх со, машинаш даеш мо со юкъо. Оларум, энерги мичара йолу, хӀун ю а молуш? Халиф, Халиф, хьо, как бы, ахь къамел деш шен, и сварка еш сразу до ахь къамел, или сварка йина а волу, пауза йолуш шен ола. Парк шитан Тесла, и некъ бан кӀор даден, 400 километр некъ бан бихир в один конец, синца гейна вац со тӀаккха километр 50. Машинаш кегош ву царна. Карнаш дац, сайн тӀехь карнаш дац, иштта долчу. Иштта цхьа пӀелг салфетка хуьлу сан свел тӀехь ойла, иштта цхьа пӀелг цӀена а бу карнаш тӀе олуш. Тоххол тӀе а таӀийла, нах олуш. Ма биллаш, деллаш, оха чохь буха нах бу шуна куьг ойбуш, если что. Ши хьала то. Тоб нах бац те, цхьа а бу. Мула вац, Лейла, Лейла, Лейла. Цхьа бусулба саг новкъа вацара вайн. Лейла, хьалатие, гуш ца вац. Халиф ещё не завтракал, цхьа бусулба саг вац. Хьайно бо, Тесла. Баркалла, Тетте, маршалла ду шуьга. Тесла, со гуш яцара хьуна? Хьан гуш цхьа а вац бохуш, Ӏаш ма ву. Хьо-м вац хьо чохь модератор. Бергфрау, маршалла. Тойзан. Ну ладно, Тойзан, ад ас Делир маршалла. Кхуза, кхуза хӀу хуьлу, иногда подвисает, ты не видишь, когда кто-то руку поднимает, или кто-то, наоборот, как чья-то рука поднята, хьалатта гӀуьрч уже давно его нету в группе. Ибрахим, вохи ма иза нормально, кхечу бохучу, ана, масална, кхечу боху. Не, не. Хочу вас олар, хӀу дар шун модератор. То, что ты подсказал, это хорошо. Так, подписать докучу, ца гуш, да? Халиф, хьо модар вац хӀокху чохь? Я думал, ты модератор. Ай, сил голубой ла, ца Ӏас хӀотто хьархаса. Ма гӀот велаш, хӀокху дӀасакхуьйсур бу, ма гӀот велаш. Ма гӀот велаш. Тебя не отвечай. Не, у него божий дар проповедовать у халифа. Ваха свыше. Ораторство, оратор. Он прирождённый оратор, вот честно. И Гуантанамо яц, цу чохь дика, короче, иман чу бахкур бара хьо. Начальник хила веза, хӀу хила. Алхьамдулиллах. Микрофон не, он вот 24 на 7 цу чу транслировать деца. Всех бы пришлось бы из Гуантанамо сразу в халифат, в реабилитационный центр направить. Ибрер, сабар де, да, хӀинца цхьаьна дагабаьхки суна, демократаш, юристаш, обозревательш политический. Царах лаьцна кхин хӀума ма дуй цхьа новости. Я вчера реально в шоке был, да, соц. Свирель Всевышнего. Свирель, ба, я. Да, дудук вац. Оцо лело гу ду те, да мо он, слушай. Оцу нах оцо лело гу ду. Цун дахделла мекхаш гина, богатый вахаш дика тӀеяьлла, хьажа, дахделла богатый вахаш мекхаш. Уже с Аушевым там можно, короче, поспорить. Да, Аушев уже гӀехь бзик йолуш, да, тик йолуш, да, уже, да, конкурент. Аушев форер, он давно вперёд ушёл. Реально он такие вещи говорит. И дагадогӀуш, он, вы если слушали, Владимир Мадуаны, Масарова, чё? Он там говорит, это типа мупарса, Российская Федерация там под ударом. Короче, в конце цо. Типа, ши шо Ӏалах дина къамел, ши шо Ӏалах. Вистхила. Вистхила, вистхила, хьан подвисать деш саннера. Юкъара яьлла интернет. Со ву ала гӀертина, цхьа ши шо Ӏалах демократаш, это испарить бечена, а мех муха ду хьажа, тахана мех муха ду хьажа, гойту момент. На самом виде. Халифан бахьана делира ши видео. А церг Янгулбаеверг, самый первый запись дӀакхочуш, заметить дина аш, любой Янгулбаеверг, Тузикерг, оцу цӀахь йолу цхьа происшествие хуьлу. ХӀинца представь, из вот этих камер официальных каких-то служб сразу первые видео им поступают. Первая информация, улицы, адреса, там всякие участники, подельники, свидетели. Интересно, ца хета шуна? Видишь ли, Ибраим, там, короче, там хорошие русские работают, и всё. Это ведомства, которые занимаются этим вопросом. Аша тӀелаьцна низамца Закаев дӀакъаьстина болу светский демократаш, атеисташ, хӀун дийр ду боху, аша вот я гӀерташ оцу хьалхахь. Как понять этот низам? Это шариатское государство, где таким будут рубить бошки. Цигахь почти эпиляция санна хьалнехан деш ду. Государство никогда никому не рубило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернём себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, эти отщепенцы, потому что Европа им даёт такую возможность. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально в свободном демократическом государстве. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально в свободном демократическом государстве. Voy a la playa, había subido la marea. Боровой вац, хӀара ма ву, Ну, тогда преподносили, что его подставили, использовали в покушении на Дудаева. На самом деле я не верю в это. Скорее всего, он, мирно, в принципе, сосуществовать в этом мире. Это такая мировая норма. Мы не сможем Халиф, гина тхуна, гина, дӀаяккха, тишмекаш вац со. Улле долуш гина Халиф. Аса личка чу вайтан суна наос. Хьажа, и цхьа хӀума хӀоттур дара ас, и цхьа мерчур цхьа чоьш выдерну деш, цхьа хӀума ю-кх иштта, йохха а йой, короче. И сразу иштта мекхаша выдернуть дича атта дац. Муха, муха дара? Воск юьйцу ахьа, Ибрахим? Бам, бац, бам, бам бех. Тебе сказал, как надо выдернуть. И мекхаш выдернуть деш вагу, уже как бы цхьа задний ход йоцуш, цӀе повязки йихкина карорх тах, точно, задний тур йоцуш. Ибрахим, бля, ну, брат, ну зачем усложняете вы? Вот сколько вас слушаю, да, има цхьа хӀума усложняет. Бам бац, бам кара яц, оцу тӀе спирт доьттина аш, цӀе латийча, чу, оцу мергара чо аш дац, мел болу чо бац, Шайбек хьалбогур бу. Бамби психика, тхо вахана ас хьаста Ӏуьйранна чохь ладугӀуш вай. Цхьа чохь хьажа со точкаш ма гина, гний боху чохь дугӀу аьлла. Жима дуьхьал хабар дийца волу аса иштта хьахош. ДӀахьалле, вай, буьйам хьаьллиг иштта везаро. Шен кӀант ву, чу бамби суна етта. Ма хаза приход. И розовый точка бац. Суна шен кӀант Бельгехь вуй хиъна реза волуш. Отводить деш, хӀун деш ву хаьа? Аллар тӀехь ма вац, явно шизофреник ма яй хьо. Хьажа, кхахь постоянно чохь ладугӀуш Ӏаш ду, буьйр хьа. Собар де, бамба фу цигич, хьо, короче, чӀогӀа, как бы, оьзда воцуш ваьлла олуш ма хеза кху чохь. Оьзда воцуш саг суна гина вац, дац. Шу массо а, короче говоря, дац, ментальный, короче говоря. Ма гомосекаш ма яй шу. Собар де, Ӏали, собар де. Вайша нормально, по 8 часов виста а хуьлуш, вай хьаста волуш, хьадохуш ситуация. Искренность йоцуш саг ву хьо, дац. Хьан Ӏала шу уже, кетта цо, я-то думал, что ты... Да, искренность, ну, я, смотри, я тебе сейчас покажу. Фейковая, да, для того, чтобы попасть в Европу и там как-то обжиться, да, иштта ма хилли, да. После этого что? Я с людьми, которые врут, да, мне как бы абсолютно никакой к ним толерантности, ничего нету в этом смысле, да. Вот смотри, ты 3 часа вот за это вот заступался, спорил, короче, говорит, а нормальный пацан, ну, боже, я тебе покажу сейчас. Меня очень сложно удивить. Но, знаете, меня очень удивил и хӀун къамел ду, деш дерг, чохь мел векина, ментальный гомосек, шу яри, вожи бохуш, къоннер. Яхь ца гӀета хьуна, бля, къамел ду, хьо юкъа ментальный гомосек. Меня очень удивил. Мои друзья, кто являются геями, например, это что, не люди? Я могу сказать, что это талантливейшие люди. И в большинстве своем это люди, которые, они вообще порядочные, воспитанные. Все, что лучшее вкупе могло быть в человеке, есть у них. Я люблю, да, как его любят люди. Это не просто митинг, это... В самом скандальном месте с самыми скандальными людьми этой планеты. Вот такая вечеринка! Я бываю в Грозном, и, войдя в любой дом, первое, что я увижу, я первое, что увижу, это портрет Рамзана Кадырова. В каждой семье, в каждом доме. Их же никто не заставляет. Хьажа, хӀинца точно, точно кхета ма кхета хьо и вуй, точно вуй иза, хӀинца иштта. И хӀуй виъ теш хила веш ву цигахь. Ну, хӀун дийцуш ву, я так и не понял. Шай, короче говоря, про своих этих, короче говоря, ментальных союзников, что ли? Ну, при чём тут? Тесла. Что, во, ма во, свободнее. И, ну, нормально, брат, ту бош. Мича во, ЛНР, мича. Австрия, пар дӀабетта ваханчу хенахь со вуха ца ву. Ворка, иштта шу. ХӀара, хӀуй, Свободнее, хьажа, вот сейчас ты же видел, точно. Я прослушал наши первые разговоры в ЧДБ, да. Наке, короче говоря, хӀинца дага ца йогӀу со, цхьа хилла, короче, он ещё с тех пор Франция вуша. А сейчас уже распоясался, шен цхьаммо хӀума дийр дац, аьлла дац. Цхьамма хӀума да, короче, западло ма дай. Тебя будут бить тапочком кирзовым. Де чуч ма ятта, хьажа, Бамба вуй иза или вац хӀинца хьуна гайтинарг? Петух вуй иза? О чём ты говоришь, короче? Я так не понял. Ну, ты весь всю ночь, 8 часов мы разговаривали, ты с Анваром говорил, что шу шин ца хаьа и вуй точно бохуш. Ты о чём сейчас говоришь? Я тут не понял. Я говорю о том, что ещё лет 15, как минимум, назад, если не 20 уже, ну, лет 17 назад, вот этот брат приезжал туда, в Грозный, ему дарили за 100 тысяч часы, полностью встречали его. Видишь, он там сидит, говорит, мой друг, там, у него там друг Кадыров, у него друзья там. Анвар, элар, демократия не наступит. Анвар не лучше пицца. Ты о чём сейчас? Какие? А, я не понимаю. Партнёр вар, хуец на пару, куча хамел деш. Вид салон. Субханаллах. Не лучше Анвар на пару къамел деш, я что-то не понял. Паца объединять деш, хьайнца уж, ты же лжец, получается, да? А и вуй, я с кем-то как бы не знаю. Охчо ю запись, тут свидетели есть, можешь в ленте посмотреть, там мы 8 часов почти говорили. Свидетели все. Свидетели, короче говоря, что вот уж. Ибра, цхьа хаттар да, заявление, ты чужого, другого человека, достойного, да, замазал своим, короче говоря, заявлениями, что ты мотт беттар больше. Ца деш цхьа хаттар. Ибра, халиф, абарде цхьа хаттар да, Ибра. Ар полупокер йоккхуз, короче говоря, екаш постоянно. Полупокер хьада яр, хьада НКВДшники, нохчий къам арадоккхуш, нохчашна тӀехь и болх беш, хьада хьо ю. Абарде дийцита. Ибра, Ибра, хьажа, вай ду хаттар дайта, Макрончу хаттар дайта. Вай цхьа хаттар дайтиш, со машен цӀанваш, замни трус цхьа хаттар дайтиш. Ибра, официально халиф вац, Аллахо разрешение, голубой хила йиш йолу идеологи защищать веш. Вообще голубойш бийца хьакъ дуьйцун. Цу халифо кӀелвижала дӀайижа ма ю хӀара, гнида яц, иза букъ боху хӀума дӀайижал хача охьа яккха, дӀайижар йолуш хьакъ ю хӀара. Это, хьо вообще голубойш юьйцуча яц, буя хьакъ. 6 шо долу бер, 53 шо долчун нормально диэч. Она половозрелая, бо. Шейх Ибн Усаймин, да помилует, шейх Ибн Усаймин, да помилует его Аллах. Если правитель, мусульман, грешник, пьёт спиртное, совершает прелюбодеяние, гомосексуализм, поступает несправедливо, делает все порицаемые поступки, кроме неверия, куфр, то нельзя выходить против него. Напротив, необходимо делать ему наставление, делать за него дуа Аллаху. Из баря. Массаги цхьа хӀума эр дара ас. И Бамба вац, Бамба, хӀо чохь массара аьлларг хуьлийла хьуна, массара даг чохь дерг хуьлийла хьуна. Диканиг аьллехь хьуна диканиг, вониг аьллехь вониг, итту сов болуш. Бамба, хьо всё равно кху чохь хезаш ву, ладугӀуш ма ву йо. Вайши вистхила хьо лууш вала, буьйсанна хьо вала, а то кху чохь дӀавойший, короче, дӀайсвечаш бал хуьлун. Нормально, цхьа тема хьа а лаьцна, короче. Хьа дискутировать там, мастер. Буьйсанна хьо вала боху, круглосуточно кху чохь ву. Не-не, аса иштта, явись боху ду, постоянно ладугӀуш иштта тоже, цунна ницкъ ма хуьлу, он тоже хочет высказаться иногда. Цундела буьйсанна. Буьйсанна адам доцучу хенахь, сел нормально, тишина яра кху чохь, иштта хьа олий, короче, къамел я дош. А то вуьшта, я слушал, почему она, я это в реальном времени слушал или это была запись? Чего запись? Зверева? Беса реальный запись, реальный яр, хӀинца хилла хабар ду. Какой запись? ХӀинца чу а веана. Степан, ву шуна хьакхаьчна. Всё, Степан, выключайте свет. Цхьа ши дош эр ду. ТТ, расходимся, Степан зашёл. Массаьрга маршалла ду. Со ара ву, Степан, ара вала, садик. Ма вал, ма вал. Ас хӀу коберам баина хьуна, хьо ара вал. Оцу баьхканчу хьешан ас дог эцна хир ду-кх. ຕະລົງ ເລືອກສາຍປ່ານ ເລືອກສາຍປ່ານ ສາຍປ່ານ ຢູ່ໃສ? ສາຍປ່ານ ລົງປ່າ ສາຍປ່ານ ໄປທຳອະໄລນະ ໄປສີ່ເປົ່າ? ໄມ່ຮູ້ ສາຍປ່ານ ລົງປ່າ ສາຍປ່ານ. Хьа оцу луьйш волу Иван Шамиль Маликов вуй, а хаза жижигал нис ден движение. Полностью кху чуьра, как бы, накалённая обстановка дӀаерара ву. Дела, сон хӀу там хуьлу, Самуэль, Халифо ма вела аьлла, иштта латтош ву, кхузахь цхьа котам ю сан Газа аьлла, цӀе а тиллина. Цхьа массо а И яа, цуьнан, короче, ДНК хьакхетахь, вообще палмам ву. Начнёшь кордоны преодолевать, бая. Со юкъара валар хӀу дара, вежарий? Туькана хьостамаш дац, 120-каш. Уьш эца волнера со. И трактор тӀехь тосучу ворда юй, говран тӀехь тосучу ворда яц, иштта ворда ю, но трактор тӀехь тосуш ю, говр яц сан. ХӀинца и обновить еш дац, хӀинца и Брабус сервисный центр чу лаьлла, хӀинца цӀийнан тӀехь. ХӀинца цигахь болх беш специалист ву, соседний юьртара варина. Хьостаме иштанаш деза аьлла. Цундела вацара со эфирехь. ХӀинца со эфирехь ву, со ца везачунна соразмерал гайта хӀума йолийла. Ас цхьанне Хьо марша вогӀу. Степан. Степан, марша вогӀу. Цун дронин тоха валаш ву. Да, карету сейчас делаем. Принцессу будем вечером на этот бал вести. Бакъдерг дийцича, ас предложить там динера кхузахь. Я уже видел, где они летают за эти 2 года, 3 года. Короче, маршрут у них такой: то слева, то справа, иштта. Шайн радиус йолуш, йолуш ю. Эцигахь цхьа батарея дӀахӀоттийча, батарея, громкие слова, значение. Эциг цхьа отделение юй, тхан 6 саг. ДӀахӀоттийча дика хир дара, Киеве чу гӀур яцара кхуш, потому что ган а гуш йолуш ю кхуш. Представь, настолько нагло. И главное, не могут подбить, и дукха. Пулемёт, только стрелковым оружием они подбиваются, представляешь? А что ты сидишь? Надо возглавить территориальные... Территориальную оборону без меня возглавили, я туда вхожу, конечно, как крупный аналитик. Ну, возьми двухстволку, возьми двухстволку, дробью забей и стреляй. А, иштта уллехь бац уьш, оно кажется, что рядом, там метров 300-400 они летят. Редко, когда они ландшафт перегибают, там они уже опускаются. В общем, это не мой репертуар. Нагахь санна кхузахь ас аьлларг дина, цхьа звено дӀахӀоттайой, ПВО, так? Да. Но там я им не нужен, они сами разберутся. Министерство обороны Украины очень лучшее министерство обороны за всё время. Они знают, где, что. Хорошо. Ца хезна хьо, цхьа эхо ю, цхьа мо микрофон дӀаяйина шайн. Хьайниг юй те бохуш ву сан. Сайнаг дӀаяйина ю. Так, Бамба, эр эхкхите аша кху чуьра. Хьайниг гела доккху гӀуллакх де. Хьан молотила, дӀаяйнаг. Ибрахим, Ибрахим. О, Ибрахим, хӀара Ибрахимиг ду шуна хаттар, кхинаг юкъа ма хӀотталаш. Ибрахим, и Бамба вац. Ну, цхьа своеобразный, нао стул, нао, цхьа пассажир или человек, там, чебурек. И травить хӀунда ду аша? Ну, заблудший, цхьа шен цхьа хӀумаш, цхьа Ӏовдал хӀумаш, цхьа гӀо дан лууш. Может, он просто вот этот Квазимодо, да, цхьа знаменитая история была оперная. Или как это, Гена Крокодил, Чебурашка и вот Шапокляк. И Бамба Шапокляк сан, цхьа йоккха са гясар цигахь лелла йолу. Дом доцуш, ну и на пенсию вышла и пакости делала. Иштта лелаш ву, цхьа хӀума дац, ему хочется какого-то тепла, ему хочется общения. У Бамбы, ну, ему плохие гены. Гены плохие у Бамбы. Ну, хӀума дац, мы вылечим, и его вылечим, и последующих вылечим. Ты очень наивный, да, если да, всё, всё. Ты очень наивный, Степан, если думаешь, что Бамба это искренне заблуждаться деш саг вуй, и что-то там не то. И ты, он вообще-то, не, больше 3 лет ду-кх вай уже, и Бамба вовш. Он заскочил к нам чисто, и так бы, скажем так, ислам защищать, то есть чувер ма вуй. То есть какой-то там, не знаю, где он учился, может, он в академию ФСБ кончал или КГБ, или что-то, в общем, иштта, вот он вуй. И он заскочил защищать ислам. И защищая ислам, по ходу дела всех нас и облил, и оскорбил. Получил ответку. Он не ожидал, что будут сильные диспутанты, думал, что самоуверенный, говорит, что очень первый. Цундела, Степан, ты его не знаешь, то есть ты не знаешь предысторию, как он сюда попал. Потом он нам целый год мстил, какой-то юкъ по-русски барьят чу бохуш, яц оцуьнан царна отдельный чат хьайиллина, и там целый год пытался альтернатива бохуш. И там нас костерил, пытался нас так дискредитировать. То есть он цо дукха вомаш дина цо. Поэтому и к нему такое отношение. Короче, это осознанный элемент, который никак не исправить, и понимать его не надо пытаться. Не избавить, а да, правильно я это понял? Да, там нечего исправлять, там нечего из верующий вати, чтобы его как бы с ислама снимать там или это. Он из хайцин, что деш спор, хезира хьуна Ибрахим деш спор. То есть он понимает, что в новой фазе ваьлла, он понимает, что в честном споре его побьют. Цхьа вообще шанс йоцуш. Он сейчас играет вот такую игру, короче, несознательно. Меняет тактику. Да, да, он поменял тактику. ХӀинца и вот и спор дари, цуьнца Ибрахимс дина долу, и вукхара дина. Уже и да, больше он уже в эту самую яму не полезет, где ему начищат морду. Цундела он растёт. Благодаря вам, нам растёт. Нет, нет, у него сейчас будет такое, зачем мне холодильник, если я не курю, бохуш, ахубах, ахуда, бохуш, и что-то тупейшую вот эту тактику он сейчас придумал, и он ей будет уже придерживаться. Кхин дагадогӀур дац цунна своим умом как-то победить в споре или, не знаю, поймать собеседника на этом. Он сейчас будет тупо просто говорить, о, пич, пич, хотя он шама, уйр, угар, хьо пуьчу вуьсчу, короче, просто чемпион. Хьо пуьчу вуьсчу, ахь и баха, ахь ца бахур ю ца кхетса, дӀавала хьуьца ас къамел ца довш, иштта. Вот и уже и кетчин, и юцун, кассет юцун, он его поставит, и вот вы, я, то есть он уже как собеседник, он уже всё, выдохся. Цхьа пайда бац цунна къамел де. Так его можно проинтервьюировать, короче, прощупать, но как спорщик, как диспутант, он уже, я не знаю, уже всё, он в списках этого FIFA уже не находится. Ну, я понял, Тесла, я понял тебя. И вот аха марша воль, хьо массо ладугӀар, чо ладугӀуш берш, ладугӀархой. Мел могашалла латтайойла шун, марша догӀийла шу. Тесла просто постоянно, уже 2 дня и Бамба, Бамба. Уже, короче, я с ним уже, он мне гадости писал вчера. Короче, обделённым вниманием, никому уже не нужный, кхет его. Сейчас молодёжь такая дурная, они в открытую исполняют заказы Кремля, а это, знаешь, те, ну, без образования, ну, подожди, подожди. Если он полезные дураки, оли. Не, подожди, если он обделён вниманием и хочет славы, то почему он пытается это сделать за наш счёт? Это же YouTube-канал хьа а йиллина, или Telegram, там он, да? Не, вот сейчас, Тесла, я тебя вообще вот не понимаю. Ты так неправильно вопрос мне дал. Бях побила. Во-первых, я тебе объясню. Не, а где ему ещё, Тесла, бях побила, где ему ещё найти вообще, чтобы о нём кто-нибудь услышал? Хьажа, мы два дня говорим, ну, короче, о человеке, котором мы представление имеем не с лучшей стороны, его представляем. Уже ник ма аьлла, уже. Да, вот видишь, вот тогда это называется паразитизм. То есть он хочет паразитировать. Да, да. Здесь вот собрались люди, кто-то там къамаьлаш дина, короче, ислам, там, къамаьлаш собрал этих людей, они наконец-то здесь как бы это живут, а он же может чьи-то супер талант, царна хьа а йиллина, параллельный чат, и там, короче, вот, альтернативу, голубую альтернативу. Не, он не по тему, он не хочет этого. Зачем? Ему лучше вот так бороздить, и Тесла. Тесла, как эти ребята рыбы называются, вот эти паразиты? Нунёнок, я нунёнок. Когда он плывёт, и к нему прилипают разные рыбы, и за счёт него перемещаются от океана в океан. Да, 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 да. По течению. А? Да. Рыба прилипала, олу цунах. Да, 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 да. Да, да. Вот просто, видишь, хочет попаразитировать, хоть там, наверное, 50, 40, там, 60 саг, а чё, он как бы кто-то там. А если он сам откроет, ну, кто пойдёт слушать Бамбу? Ну, сам подумай. Ну, Ибраим пойдёт, его начищет ему, короче, вот, на эту его физиономию и придёт, может, и когда он будет чистить, тогда и зрители будет. Но так ша Бамбе ладу милхире. То есть это уже показатель. То есть он пришёл попаразитировать на нас. Вот это шейд шарабамба. Чёрт, какая вата. Тесла, хьан могушалла муха ю, хӀун ду хьо волчуьнга ала, и бамбанаш-м буьтур бара вай. Хьо муха ву, сан ваша? Пойдёт. Да. Дала бу хастам. Так, шахидов. Лишь бы, муха эр дара, ницкъ йоьчахьана дуй, цунна хастам беш, Ӏа деза вай. Главное, чтобы у нас сил хватало на сегодняшний день и на завтрашний день. И как Аллах бахьана, как Бог даст, и на будущее хватит. Степан! Да, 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 Хесус, всё, уже мои эти, мои критики уже проснулись, я умолкаю. И давай, начиная от Зеленского, что ща бы перечислить бы. Кто из них является хохлами? Что, церан идея дӀакхоьхьуш мила ву цигахь? Сан ваша, хьажал, бехк ма билла, ахь хӀинца ай хаттар деш хенахь, цигахь цхьа жимма хаза доцуш дош эли, укройшта, и дош чӀогӀа, ну, халахеташ дош ду уьш, хохол боху. Да, цунна кхузахь иштта. Касаемо всех, кто был здесь, шесть президентов, вот, ну, включая Зеленского, они разных национальностей, если начать копать, ну, двое были евреи, ну, есть. И были и белорусы, и украинцы, и так далее. Короче, суал это, куду. Они все, каждый раз, когда они клянутся, когда они присягу принимают президента Украины, они являются, ну, как президенты, они являются уже от мозга до кости являются украинцами. Это Да. Зеленский еврей. Зеленский, Зеленский, хьажал? Порошенко украинец, и шабаш украинец бу, уьш буй. Хьажал, ахь хӀинца хаттар деш хенахь, наг-нагахь перебиваться ду. Хьажал, уьш шабаш дер бу, дер бу. Уьш, церан орам жуьгтий хиларх, Порошенко жуьгтий орам болуш ву. Зеленский, цо цкъа цхьаннах лачкъийна дац, Порошенко это никогда не признавал и не говорил, а Зеленский как есть говорит, это, и он гордится своей родословностью, да, что он еврей по национальности и шире украинец душой и телом, и вообще, короче, и является номер один в Украине, так как он президент. Цундела кхузахь Украинехь иштта дац шуна, хьо цхьа жуьгти хилар, къечу къомах хилар, кхузахь ахь беш болу болх, ахь деш долу хӀума дуй, хьо вуй, по тебе судят. А не там вообще, саму эту, вообще в Украине такая ситуация, тут национальные моменты, вообще их никогда не было. Реальности. Кхузахь хилла шорта ма бу кху со хьайнца ладугӀуш, ас дуьйцуш дерг. Кхузахь цкъа а хьо нохчи вара я кхечу къомах вара аьлла, и хӀумаш хилла дац кхузахь. Хьо президент хила хьажа, так посмотрим, да. Ца хезон суна хьо. Кхин цхьа а ала? Сабар де. Берсер, если ты будешь президентом, ты русский будешь, да? Берсер, ответь вопрос. Если ты будешь президентом, ты русский будешь? Нет, я буду президентом этого государства, ну, нохчи хир ву со. Да, муха хир ву нохчи, а если украинцы говоришь хохол, еврей, другой. Ну, Дела дац, а? Сон цхьа а ву цигахь, то ли в России, то ли там есть кто-нибудь, кто зовет, Такой же русским. Такие ненавидят чеченцев, бохуш къамел ду. Вообще есть в правительстве русский какой-нибудь? В российском нету. Точно так же нету в украинском, да. Давайте идём вопрос к этому. Одни жиды спорят с другими жидами. И йиш яц, я понимаю, многие не могут это сказать, в отличие от меня. Ну, я хотел повторить, где, кто это не может сказать. Ты какую-то, может, глупость сказал, и люди не хотят повторять. А ну, озвучь, чтобы я это услышал. Может, я смогу повторить за тобой. Там евреи, здесь евреи с друг другом спорят. Что, что? Там жиды и здесь жиды. Ага, между собой, да? В России жиды, в Украине жиды между собой не поделили нефтебазы. И в огонь кинули, да? Да ладно, слабым мышлением и знанием ситуации. Бехк ма билла. Конечно, у меня слабое. И китта лаьцна. Что значит? Сразу слабое мышление появляется. А хӀун ду аьлла, какую бомбу ты сейчас информационную ажиотаж навёл? Что ты такого сказал? Всё нормально, да. Что в России и Украине есть евреи и жиды. Между собой что-то не поделили, а теперь страдают русские, россияне и бедный украинский народ страдает, потому что между собой жиды дерутся, да? Это бред собачий. ГӀазкхаш, вот, гӀазкхаш. Степан. ГӀазкхаш къемат де дина бохуш къамел деш ма ду шу. ГӀазкхаш. Метта юха болуш бу уьш, абсолютно они с нами не имеют. Жуьткаш вовшийн тӀом беш хилча, нохчаш хӀун до те цига бан? Жуьткий вовшийн тӀом беш хилча. Ветеран, ветеран, Дала бехк ма билла. Буквально хӀинца чекхвала воллура со. Берсер, хьо вара оппонент, вара хӀинца вистхуьлуш. Ну, хаттарш деш, вопрос дистхуьлуш. Вот эта дискуссия с тобой. Берсер, ты это же говорил, да? Что по адресу то, что я сейчас скажу, пришло. Тха да ма вацара иза. Дала гечдойла цунна. Со вара иза. Вот, хьажал, хӀинца ахь бохуш дерг дуй, в совокупности ша долу вайша, хӀинца дийцинарг, ахь дийцинарг, ахь чӀогӀа ошибаться до. Очень во многих вещах ты, которые сейчас были озвучены, ошибаешься. Со аьлла, Бая, и тӀом кхайкхош волу Гордон мила ву? Муха? Гордон, который, кто он? Къоман мила ву? Иштта тӀом кхойкхо. ХӀун Горгон вуьйцу, хӀун Гордон вуьйцу? Ца кхета со, прерываться деш дуьйцу-кх. Эш, Гордон, который Гордон. Соловьёв с этой стороны и мила ву. Шустер с той стороны и мила ву. А, всё, я понял, всё, всё, кхийтти со ахь юьйцу. Дудаев. Нехаш. Хьажа, цхьа Украине, цхьа мила вари, Гордонш, Мордон, цхьа лоруш вац сон. Здесь очень хорошо информацию получают, и нормально люди умеют выбирать и знают, кхузахь кхечу пачхьалкхехь санна Ӏовдал нах бац кхузахь. Тут люди воюют уже 10 лет. Они очень хорошо разбираются про этих блогеров, про всяких пропагандистов. Ну, погоду-то делают они. Погоду делает украинский народ, который сейчас сон боюш, хӀинца вистхила, хӀинца кхин цхьаъ хьатӀаван везаш ву. Вот народ украинский свою родину защищает, вот они погоду делают. А вот эти буьйцуш болу Гордонш, Мордонш буй, Украинера, Соловьёв санна пропагандисташ. Их никто не слушает и не видит их. Неинтересно. У нас тут прямая связь напрямую. Окоп чу дӀателефон туху, хьателефон туху, видеозвязок ю, шадолу хӀума ду. Народ, каждый, каждый, хӀокху Украине пачхьалкхехь, Украине махкахь, каждый имеет хӀора цӀийнара дӀавахана тӀам тӀе саг ву, и у всех есть друзья, знакомые, братья двоюродные и троюродные. Они все через видео общаются каждый день. У нас информация, нам не нужны эти пропагандисты, кхетий хьо, кхузахь Украине. У нас всё как на ладони. Я всё понял. Хьо окоп чохь ву я мичахь ву? Со хила везачигахь ву-кх, тахана юьртахь ву-кх со. Масийтта шо хьалха кхечанхьа вара. Цул хьалха кхечанхьа вара. Я тебя не слушаю, там петухи кричат, или кукарекают. Лейла, у меня есть один петух, Шамуили, вот он, халиф ему кликуху дал. Ну, боевой, надо, а то везде там лев такой. Оказывается, раньше говорили у вас в Дагестане, в вашем Дагестане говорили, вот какой петух, красавчик. Он Шамуил у меня бегает, которому нарёк его это, халиф. Всё понятно. Праведный. Когда ты на протяжении много времени человека слушаешь, и звукаш хьа ма лоций цхьа. А, лецари хӀума. Ну, я понял, братан, я понял. Хьо лоцучарех вуй, кхетий со. Мимо тебя ни одна волна не пройдёт. Нормально. Я понял. Надо тебе себя беречь. По утрам сырых помидоров не ешь, но кефиром, стаканчиком так дело надо начинать с утра. И мучного не ешь на ночь. Пучит. Ты сейчас процитировал фильм, да, эпизод из фильма «12 стульев». Давал он кинеш, докина вен. Кхийтар со, «12 стульев». Ну, всё нормально, Степан Бандера. Степан! Мы с тобой разобрались, успокойся. Когда придёт время, на большом холму, гора мер, да, в гору ты не поднимешься с твоим аппетитом. А так на небольшом холму можешь флаг поставить, что ты победил Степана. Давай, давай, мелкие. Мелко это всё. Победить, прибедить, забедить. ДӀавала, ваша, хьайна бен уже гӀийла хеш ву, кху чохь нахана хеш ду аз, хьай сазда, хьай ю, хьан чу вогӀур ву, хьай боржоми мел. Нормально у меня всё. Ганнибал, а вистхила ца, алгӀерч хуро тут. Мы с этим товарищем тебя прервали. Ганнибал уже дӀаваьлла ваьлли. Всё равно ца аьлча, ца Ӏало со, ца вития. Хьажал, бехк бац, оцу чохь ладугӀучеран вист ца хуьлуш Ӏар, хӀинца ахь цхьа Ӏовдал хӀума а хаьттина, цунах целая история цхьа 10 минот хан и вайшимма. В этот момент вист хила лууш ветеран вара, кхин верг вара. И в итоге просто, ну, цхьа Ӏовдал хаттарш волуш и ца деш, и цхьана хӀуманна тӀехь лаца гӀерташ, и, ала, лаца шорта нах бу шуна. Лацийша ара бу. Цундела хӀинца массо а шен вист хила лууш верг вист а хуьлуш, хӀума де, ас сайна тӀе лоцуш хӀума ближайшие 15 минут сайн маттан 15, 20, полчаса. Лично с тобой всё, хьоьца цхьа а тӀе йолуш вац, просто так. Не, всё, всё, Саваш, цхьа, са яц хьоьца цхьа а гамо, суна хьо йоӀ дуьхьал Ӏош веларам. Хьо жизнь дийр дацара, къамел ахьа дийр дацара, я аса дийр дацара. Сам хьоьца ларам бу. Хьан хьайн ойланаш ю, хьуна хьайна гина хӀумаш ду, суна гинарш суна гина ду, сан сайн ойланаш ю. Иштта, на цвет. Тоже так же думаю, что йоӀ дуьхьал дойте къамел олу, иштта хета суна почему-то. Дела, хьажа, хӀара къамел дӀа чекхдаьккхина, хӀокху чохь берш бист хуьлийча, кхидерг и хӀума сиха дӀадерзадеш, эр ду, хӀокху чохь дукха болу нах вовшийн ша. Ца лакх суна а хезча, ца аьлла, ас хӀинца хьуна Ӏарбаш аьлларг бу. Ас хӀинца Буту, цара хӀун аьлла, ас кхуссур ду хьуна тӀаккха, ты поймёшь, откуда всё это тянется. Да, да, у Берсера сейчас вам покажет, откуда на Беларусь готовили нападение. У него есть все карты там и информация юхан. А на каком языке ты черпаешь информацию? Где там ваша мудрость? Хьоьга бийца мотт болуш бу, вукхунга бийца мотт болуш бу. Но Зеленский шныр ю аьлча, тут кто-то возмущается. Зеленский шныр мо ю, Зеленский мо ю. Зеленский шен май мехкан кӀант ву къонах ву кхин. Мой вот и цӀе юй къонах, можно ему адресовать, он бадыг дера. ЙоӀ дуьхьал там Зеленскийга, хьо иштта ву, вуьшта ву эр долуш ма вац, хьо. Хьо Ӏатте, Степан, хьо Ӏатте, хьо предвзято хир ву, хьо предвзято къамел хир ву, хьо юкъа ма кхечло. И хӀун яр сан? Берсер. И антис, и пукте бац? Хайзи, хайзи. 20 лет. Путин, изи, важи, иш, вай, мы отдельно сидим, иш. Путин вай вегуй, Путин вай брат вуй. Берсер, Джабраил Малик доьхна са етаре. Вариант яц, не спорьте лучше. Так летишь, вопрос не в этом. Айдон цхьа ши мудак ши ву, барт баца белла, мы тут вай къийса къуьйсуш, нах бойуш Ӏаш ду вай. Вайн, да? Бойуш, наоборот, ма бай, бах бойуш. А те тоьар ду бай, наг сийна тӀе ма ю кхуза гай. Потери шуш, дерг ду. Ма бай, ма бай, ма бай. Это должна быть там. ХӀун доьшу вайна потери? Уж и эцтехь баьккхина ма бу и тӀом. Хьан тӀехь баьккхина? Вот граница должна там проходить или здесь проходить может. Какая граница? За три дня Киев возьмём, бохуш Ӏаш. Какая? ХӀун граница ю цхьа йийца? Варшава, русский город, Берлин, русский город, отобрать и поделить, бохуш лаьтташ ма бу, какой граница тут при чём? Ибрахим, но муха яр, басня Крылова муха яр, хӀун аьлла, муха яр, хӀун яр са иза, процитировать, сейчас, у слабого, у сильного, хӀун аьлла, сильно виноват, муха дар иза, да, короче. Басня Крылова. У сильного слабый всегда виноват. Ну, типа того, иза юкъа цуьнан, волки, ягнёнки. Что-то я вас не догоняю. То ли Россия слабая, то ли она сильная. Непонятно у вас. Она сильная или слабая? Русня на слабых всегда нападает, но иногда у них получается так, что они пытаются напасть на слабого, и крепкий орешек там попадает. Вот как с чеченцами, да? Нужна была быстрая войнушка, чтобы присмирить, стойло поставить. А получилось так, что всю свою империю расхреначили, полностью растеряли. Вопрос. Вообще это не надо ни с кем смешивать. Вай нохчий ду, вай лата летта, ша дерг дина, ша вай хиг дина вай. Вайн тӀе цхьа а да ца хӀоьттина. ТӀаккха и сравнивать кого-то с нами, это вообще не разговор. Но украинцы. Цхьа хӀума алийтан, эла алийтан. И жуьгташ бахка а баьхкина, нохчашка шу дай голубой, шу дӀайолу хӀума шу бохуш, дин лелой бохуш, хьийзош ду яр къам. Это, цхьанний тӀелетича дуй вай. ХьадуьйцӀа жихӀад ду хӀокхахь, жуьгтий бойуш бу тхуна гӀо де, кхуза ца веанарг АллахӀо яхӀудо кхел йийр ю, яхӀудо ягор ю, уьш дӀа а бойуш, эзаршкахь кӀентий байъиний вай жуьгташ. Это вай проблема, ицу вай жуьгтий бите. Хьо, ты щас дежурные слова говоришь. Дежурный, хӀун ду цигахь, дежурный, дежурный ца ховш долий, тахана вай къоман тӀехь деш дерг хӀара ду. ГӀазкхаший, Ӏарбаший хӀаллакдеш ду хӀара къам. Жуьгтий суна кхузахь ни при чём, суна гуш-м бац цхьана метте. Не понимаешь, за кулисы нет, иштта къамел ду ахь. За кулисами ца боху век, хӀокхахь хьажа дӀайоьдучу положение муха ю, гӀазкхаша хӀаллакдеш ду, Ӏарбаший хӀара боьрша йоцу идеологи хӀаллакдеш ду хӀара къам. Это жуьгтий мичахь бу кху юкъахь, гайта суна. Халиб, шу шайн муьлхачу за кулисехь хилла вовшах кхеташ яла. За кулисами цхьа къамел до тхо. Дела, за кулисами дийцинарг оцу чохь лаьтташ ду-кх шуна, ла а хьошун дина къамел, дӀа ма хӀотто. Ма хӀоттаде ца веш, Дела. Просто цхьа угроза еш санна ма бац вай. Дела, шен дерг суна хьаала мегар ду, любойчо. Ас шолгӀа къамел оцу чохь дина, оцу чу дӀахазийта, цхьа проблема яц ас. Ас любой хӀума дӀа хьахазийта деза. Не, не, ма дийца, и ма дийца. Берсер, зачем, мол, садаӀа, немножко отдохни, потом зайдёшь. Дика дуй? Калмыков бохуш, цхьа черкес вара иза, иза вара, Абдулатипов элира иза. Иштта муха эр ду? Война на Кавказе возникла из-за того, что чеченцы ца элира, цара кавказцы бахара цо. Они крепко сидели в Москве. Уьш охьатаӀо баьккхина бу и тӀом бахара. Вот этот шимма элира-кх иза. Нохчий охьатаӀо баьккхина бу цигахь и Москва тӀом бахара цо. Ну, как будто бы у мужиков чубы летят бохуш, а он дух. Москва, там они поссорились, и мы страдаем уже 400 лет. Москва, нохчий что-то не поделили. Мегар ду, Берсер. Жим, тогда немножко надо тебе отдохнуть от политики, поспать. Без 5 минут министр энергетики Бажаев вара иштта. И что с ним случилось? Самолёт взорвался там. Нохчий охьатаӀош. Нохчех, Нохчий шайн соперникаш кхеташ цхьа нах бу кхузахь, хӀокху дуьнен чохь. Нохчий хӀоттахьийчхьана, у них всё хорошо, гӀазкхи возглавляет беш, гӀазкхи вайн чу хуьйцуш, уьш лелар болуш бу. Вы все это прекрасно знаете. Я цхьа жиммалц у вас не хватает. Берсер, китайц ур тӀера ду я дац Трампан? Нагнёт ли он, как Зеленского, Китай? Что думаешь? Ну, Тесла, да, хватит уже. Вай мировой хӀума ду оьцуш, короче, идёт торговая война Америки и Китая. Поломает ли китайц ур тӀера ду я дац? Мне интересно это. Это вот зависит вся наша судьба. Это самые крупные страны планеты, и как и жители этой планеты, тебя, меня это должно задевать. Хаза лууш хочет, они договорятся. Тесла. Ну, договориться. Да, либо договорятся, либо, а может, Китай изолироваться по-коммунистически. Того, какой там коммунизм? Юца маха, унаха, сунаха. Ну, это-то понятно. А вдруг они как упрутся рогом и давай, короче, торговать дийр дац вай? Не упрутся они, Тесла. Абсолютно не упрутся. Договорятся. Саша, консенсус есть, говорю, наверное. Мы этого, может, не знаем, но как-то же цхьана хӀуманна тӀебахка гӀерташ бу уьш. Не, цхьана хӀуманна тӀебахкача, уьш бу, американцы бу. Китайцы просто не хотят вот это прекратить заниматься воровством интеллектуальной собственности. Цундела тухуш хилла царна, оказывается. Кстати, Тесла, а чё, серьёзно, нормальный вопрос ты задал, и действительно, дика можно было этот вопрос более так, более обширный, дахда мегар дарий, разобрать его на запчасти, дуй. Хьажал, я параллель всё время люблю проводить с историей, как было когда-то и так далее. Если похожие симптомы есть, а сейчас есть. Короче, получается, все войны такие крупные, Первая, Вторая мировая война, они все начинались из-за, хӀинца тахана дерг дац сурт, из-за экономики, да, одна страна другой стране что-то не поставит, а если поставит, то требует. То, короче, и ум шдуй, и в первую, и во вторую такое было. А, ну, как войну начали, это другая история, как первая началась, там, в Сербии или где. Короче, хӀинца тахана дерг, вот это сперва, экономическая война идёт, да, вот что-то такое ты сказал, я поэтому зацепился, хӀуза юкъавелира со хӀинца. А чӀогӀа нийса аьлла дешнаш долу дела, я вот эту параллель по истории только что в голове прокрутилась. Цигахь ма дара, всё время вот это начинается с этих пошлин таможенных и так далее. Короче, одно с другим сразу, ну, звенья, да, со цепью, ну, звенья, короче. Иштта дӀаболалуш боху, и хӀинца Третья мировая война, мне кажется, что вот это, можно сказать, третья экономическая началась, а вслед за ней неотвратимо идёт третья, уже реальная мировая война, потому что, хьажал, Америка, допустим, Китаю в самую последнюю очередь выставили вот эти, ну, пошлины, олицу, но проценты. До этого и Европе, и многим они кому выставили, даже в первую очередь, по-моему, Канаде. И вот и цари, и иншая, на Китай вообще на последний момент они там решились. Со чехвелла шун, бехк ма билла шу. Надо все сценарии разыграть, чтобы яц. Потому что там и так, и сяк может быть, а? Тесла, вай, Гренландия, давай, возглавить, вай. Ичкери кхолли ба цига. Пингвинчик потеснить тем. Хотя нет, пингвин не любит. Там нету пингвинов. Потеснить, шабаш потеснить, возглавим Гренландию. Хорошее место, чтобы отсидеться в случае ядерной катастрофы. Там дукха адам дац. Много консервированной еды надо с собой взять, а? 1050 или сколько? Мел адам ду бахара цара цигахь? 49 тысяч, по-моему, там население. Ну, всё, будем контролировать всех. Хала ма дац, вайша. Мы договоримся. Сейчас мы вот находимся над этим самым turning point, короче. Сис, короче, скажем, юьхь дӀалуш ма хуьлий цо, если цо къуртӀа ала, иза цхьа юьхь дӀае, Китай юьхь дӀаелаш санна хуьлу. Китай юьхь дӀаелла он не может. Даже за то, что сейчас эти миллионы рабочих, которые шьют этот ширпотреб, это всё погружено на контейнеровозы, всё это идёт в Америку, в Европу, если всё это приостановлено, все эти сделки, массо хӀума, так у Китая экономический коллапс. Вот эти две страны, что Китай, что Америка, они живут в долг. То есть доцуш долу ахча придумывать деш, и на них кхечу къаьмнашкара хӀумаш а оьцуш. Не, Америка живёт в долг, это не секрет. И Китай тоже, кстати, взял у них эту привычку. Думаешь, Китай по-другому? Китайцы хорошие эти ученики очень. Они понаблюдали за Америкой и переняли вот эту же самую схему, короче, делать всё в долг. Доцуш долу ахча дац, хӀинца муха дара хаьий, представь, ты живёшь в какой-то деревне, и там люди, короче, шайн цхьа кубышки годами ахча а дой, цара цхьа божал до вукху, цено до кхузахчу машен вец. А ты особенный. Ты можешь, короче, яц, хьай, са банк ю, ас, короче, са банке хьуна перевод йо 10 тысяч долларов, ахь раз машен сразу хьаоьцу. И мичара даьлла хьуна и дезаш? Ты их просто придумал, сидя в банке. Потому что у тебя право придумывать деньги. И куда делись вот этот и машенни, и цхьана воздухе хьаяьлла ма яц, то есть за придуманные деньги ты получил реальный товар. Это означает, что все эти жители деревни, они в долгую потихоньку на них тогда раз размазать и на ахча. То есть в хитрой финансовой системе ты можешь вот так, придумывая деньги, и покупать реальные вещи, и вот ты потом хьайна хоро машина, потом ты, я не знаю, поезд купил, трамвай купил. То есть ты богатеешь, придумывая деньги, а расплачиваются за все твои эти придуманные деньги те, кто находится в твоем, в этой финансовой системе. А хьан банке чуьра ахча ма дуй цара платят, хьалуш, хьалуш лелош, короче. То есть ты инфилируешь их деньги и крадёшь вот таким способом, забираешь. Вот и он делаешь, американцы, десятилетия. И эти китайцы переняли у них вот все эти миллиардные там поезда, скоростной, цхьаьна мосты, здания, призраки, города. Думаешь, они за реальные деньги могли бы это всё построить? Откуда они их взяли бы? Давно уже это, золотом не обеспечиваются вот эти бумажные деньги, короче, 100 лет уже не обеспечиваются. Они то же самое придумали себе китайские банки и тоже начали сами себе в долг давать несуществующие деньги, и размазывая их все на остальной мир. К тому же китайцы ещё хуже, потому что американцы-то хотя бы соблюдают вот это, ты какой-то товар сделал, придумал, у тебя патент, они, короче, всё выполняют, все обязательства, а китайцы хьан товар дӀадоьдуш, они сразу же копируют и тебя кидают, короче, и более дешёвую, причём, хӀумаш лелош. То есть они ещё и жулики. Понятное дело, что вся эта финансовая система, это само по себе жульничество страшное, но китайцы в квадрате и в кубе жулики, короче. Вот такая несправедливость. Представь, 1,5 миллиарда и столько жуликов там. Если, там нету 1,5 миллиарда, если у нас у чеченцев 2 миллиона, и у нас столько идиотов и жуликов, представь, 1,5 миллиарда, ма дукха хир бу уьш. Это, наверное, как минимум, Степан, как Степан, минимум. 1,5 миллиарда, да, пацаны? Подсчитали, четыре, 1,5 миллиарда бац уьш. Уже китаянки, учёные американские, она периодически вот это исследует эти дела. То есть от 300 до 400 миллионов бен бац китайцы. Серьёзно? И здесь обманули? Да, да. Значит, ну, Индии хаам бан беза. Слышал? Потому что Индия думает, что китайцев 1,5 миллиарда и хотят довести дело до 1 миллиарда 700 тысяч. Индии хаам дӀабахьийта беза императоре. Индия сам, да, обогнать, да. Хьажал, у этих китайцев есть вот этот, массанна хууш хир уже всем, это знаменитое «Искусство войны» этого философа Сунь Цзы, древний трактат китайского философа древнего. И там же как раз говорится, это китайская, прям настольная книга китайских правителей. Там говорится, если ты сильный, прикидывайся слабым. Если ты слабый, прикидывайся сильным. То есть, если у тебя население 400 миллиардов или 300 миллиардов, прикидывайся, что у тебя 1,5 миллиарда населения. Понял? Да. Я слышал про это. Ну, в любом случае, я представил, вайн юкъахь, вай цхьа 50 миллионов вай делахьара. Представь, сколько у нас было бы вот таких мошенников. Оццул кӀезиг долуш, а столько проходимцев. Здесь не человеческие проходимцы, а государственная работа такая по воровству технологий. Это совсем разные вещи. Ты про каких-то людей опять говоришь. На уровне людей смотришь. Я всё время, да, ну, когда ты что-то знаешь, ну, лично из жизни, всё время оно тебя держит как якорь, да, и как бы ты это самое не пытался тронуться, не получается без этого груза. ХӀинца суна мел буьйш болу, хӀинца Россия, Советский Союз, хилла болу нах бац суна мел буьйш берш. Именно даржехь болу нах боху ас, буьйцуш болу. Просто мне интересно было, везде я умудрялся появляться. Так сложилась моя жизнь. Короче, церан история дӀаса кего волавелча, да, кего аьлча, просто они сами что-то скажут, потом хӀун дина дедушка карор аьлча, да, сецволуш, да, революционераш бац, 17-й год, вот это Ленин, Керенский и все остальные эти колчаковские фронты. Короче, уьш церан потомкаш ю-кх шаьш, представляешь? Вот все, которые вот в депутатах и так далее, даже Навальный, дед вац, Зимний дворец лоцуш хенахь, а цигахь хилла вон, Навальный прадед. И все чиновники, Воробьёв, вот этот Подмосковье хилларг. Короче, губернатор вара, мила вара цига. Короче, массеран, а вот когда ты начинаешь это смотреть, церан дед, прадед мила хилла. Обязательно всплывает это преданный революции человек, герой революции, ой, да, ша орденаш дӀахӀуттун. Степан, это обычное дело. Люди, которые находятся у власти, чиновники, они дают своим детям хорошее образование, и автоматически у них шансы стать следующими чиновниками, следующей элитой. Поэтому ничего удивительного нет, что у современной руснявой элиты, русской элиты предки были и при царской, и при советской, и я ещё не знаю, может, при монголах ещё были. То есть это обычное дело. Генерал-губернатор назначил за голову убийцы 10 тысяч. Вам не хочется получить эти деньги? А заодно и прощение. Ваше превосходительство, аманаты доставлены: две женщины, старик, старуха, два отрока и девица. Теперь вам понятно. Ваших матерей, ваших ближайших родственников будут держать за решёткой, заложниками. Выбирайте. The ancient Russian tradition of amanatstvo, kidnapping and holding the victim's relatives hostage, used for centuries against enslaved peoples, is now being portrayed by the Russians as a Chechen tradition. By using Chechen-speaking puppets to carry out these methods against Chechens, they are attempting to present it to the world as part of Chechen culture. Thus, they not only continue their oppressive tactics but also cynically shift the blame for these actions onto the Chechens themselves in the eyes of the public. Дика яра, дика яра, машалла, дика яра. На, я, американцы. И нах идуш мел хилла гуй, Оцу вай цӀахь просто дӀахаа ду шуна, шу оцу гӀаьсхи бичийш, церан программа ю, церан шайн гӀиллакх ду, церан шайн культура, церан шайн самобыт. Иза вайна тӀе тӀекхуш болх беш, царна полностью содействовать дина ду-кх шу. И нах и душ мел хилла. Перевод дика яра, искусственный интеллект йинера, но дика яра. Точно это, англоговорящий поймёт без проблем. Бамба вуй кху чохь ладугӀуш волу? Хьуна а ду хьуна иза как назидание. Русский бичийш буй, вот, вольно, невольно, русские бичи, которые полностью отработали в нашей среде и посодействовали русскому миру, чтобы их русскую культуру перекинуть на нас. Где, но зверей трогать нас мави. Лайкенту. Боюсь я всё-таки, си вац, не къурд эр бац. Это коммунистическая сволочь очень гордится Китаем. И как бы Китай юьхь дӀа ца йолу, он вполне может пойти на такой шаг, как окончательное разругательство с США. Всё, да, уже Третья мировая война, а уже это, вероятность её резко подскакивает. Стрелку на часах Судного дня мы можем сразу же ставить за 10 минут до 12, до полуночи. Да, честно, мне кажется, это вот такой большой театр. Вот они разыгрывают, и вот эти согласятся, эти не согласятся. Сейчас Третья мировая война, сейчас концерт шуьйра хилла. И концерт, ты человеческую глупость очень недооцениваешь. Он, не знаю, правитель, что-то аш был, нах, цхьа чӀогӀа, цхьа какой-то это, цхьа Дала делла, цхьа нах бу метта. Что, в смысле, туда попадают лучшие? Туда попадают не лучшие, а подлейшие. И иногда часто тупейшие подлейшие. Это раз. Ахьсан и дуьйцу положение, две мировые войны как случились с нами? То есть это не сходится у тебя с этим. То есть поэтому надо, видно будет, если Си упрётся рогом, эти войны оплачивал Тесла. Надо с этого исходить. Не, никто там не оплачивал. Там чисто яц, сонтал юй. Сонта тӀехула хуьлуш мо тӀомнаш бу. ХӀинца сонтал тӀе. Вот мировая война сонтал тӀехула. То есть какой-то правитель, поскольку там Первую мировую войну там Европа состояла из королей, князей, графьев, то есть там не по принципу там какие-то капиталисты у власти там или чего-то, а чисто, короче, сонта нах буй шайца, нобилитиш. Иш болуш, и они вот упёрлись, короче, сказали: «Ха, тхо иштта дийр ду, ха, иштта дийр, иштта ду», бохуш. Иштта цхьа хӀума тӀехь, короче, чисто сонтал тӀехула болабелла бу. Второй бег тоже чисто сонта уже Гитлеру, короче, аш то он харцо йина, короче, цхьа никакой доккхудиг, никакие соглашения. Давайте на бочку, бохуш. То есть упереться, упереться. И санна, короче, хӀинца, вот мы подошли как раз к этому моменту, где Си свой сонтал амал вынужден будет показать, чтобы не сказать, что Китай перед Америкой къурд аьлла. То есть классика просто, короче, то есть то, что было и в Первую, и Вторую мировую Вот сейчас перед тобой, перед третьей, скажем так, условно. Да, болур бац, но примерно оцу хӀума тӀе даьхкина вай. Потому что если всё пойдёт по плохому сценарию, будет, да, даже ядерной войны может не случиться. Не факт, что ядерная война вообще случится, но большая такая конвенциональная война вполне может. Тесла и Австрию захватить, объявим её мировой державой. Может, мы их всех успокоим. Цо и Австри дагайоьхна, и тӀаккха и Австри нейтральный яра, и цхьаьна бала болуш яцара. Дай нам тут с Ибрагимом нормально пожить. Тесла Австри сишан тӀе ма ца хиша. Хорошее место для этого, чтоб тебя не посадили на бутылку. Это тӀом болуш хилча, надо же как-то себя. Будет происходить, это будет, это, кстати, новый вид войны. То есть половина дуьне будет нормально как бы жить, фильмы снимать там, в кинотеатре, а половина будет это, работать, короче, 24 на 7, производя дроны и пытаясь этими дронами друг друга уничтожить. То есть это не значит, не конец человечества вообще-то. Как, ну, Украине, что могут, которая самая большая война после Второй мировой войны. По ресурсам, по этим. Вообще в мире, не в Европе самая большая, как полагали раньше, а вообще самая большая мировая война в мире после Второй мировой войны, представь, идёт сейчас прямо в Украине. То есть вот ещё примерно Третья мировая война, она будет такой, ну, странная, скажем. Аллах, здравствуйте, нах. Ассаламу алейкум, де дика дойла массеран. Тесла, вопрос. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Ассалату салат. Оливье, Цезарь, Авель. Амма баъд. Амма баъд. Тесла, я, знаешь, о чём подумал? Вот цхьа философо аьлла, вот если умные будут идти по тонкому льду, и если их будет больше, пойдут массы за ними, то лёд треснется, и все пойдут ко дну. И там просвещать деш бу хӀинца, Армата, вот там, иллюминат, другие просвещают людей быть умными, там, да, критическое мышление, туда-сюда. Так, бац, нах буьсур ма бац, если все будут грамотными, умными. Цу хӀуман ойла йина. Кхун дукха, поговорка лета Тесла. Раб не хочет сомневаться в своём рабстве, а хочет иметь своих рабов, боху дукхара. И лай амал, что ваях келараш. Не сомневаться, боху, да, цигахь. Раб не хочет освободиться, не мечтает о свободе, а мечтает о своих рабах. Ю цигахь, по-моему. А, хьажал, так-то люди могут быть умные, цхьа волчу муха олура, хазана вари, задорно вари. Вот вы, когда менты шуьца шутка олуш шуьца, вот вы менты, когда по отдельности нормальные, умные, а вот когда вы соберётесь, вот, вы сами, у толпы всегда мозгов нету. У отдельных людей всегда есть они, вот у толпы всегда нет. Поэтому вопрос координации это. Вот как вот такое скоординируешь? Ну, не скоординируешь такое, чтобы это, Нам ждать не приходится, что все люди образуются, оставят вот эту религию, станут более такие, да, ой, друзья. Ну, цхьана нийса ма дай, если все пойдут там юристами, экономистами, а кто пахать будет? Даже вопрос не в этом. Цхьана пахать деш, ты можешь умным, хорошим, хобби йолуш. Хьекъал долуш, так ты можешь сварщиком работать, можешь фермером быть. Это не, а с чем ты зарабатываешь себе кусок хлеба, ещё не говорит о твоём уме. Это не в этом дело. Вопрос в том, что вай цхьа дихкан ду система. Если система начнёт войну, мы как бы автоматически в этой системе, это мы не сможем её остановить. И чтобы её остановить, вайн цхьа координация еза кхойн. Хьо и революцеш муха хилар цигахь, цветной революцеш яри на Ближнем Востоке, Тунисе, там, Египте. Они возможны стали из-за того, что телефон йолуш, молодёжь могла через телефон, СМС, вовшах координироваться. То есть вы, я, видишь, Этой координации нету, у разных людей разные свои, ну, устремления. Америка вообще в этом смысле опасная, как и Китай. Из Америки разные, там есть латиносы, там есть негритосы, там есть, я не знаю, ирландцы, там есть разные-разные группы, и они друг с другом, во-первых, конкурируют друг с другом, не любят друг друга, и никогда у них не будет совместного, что довести, блин, короче, когда им нечего будет кормить свои семьи, когда их доведут вот до такого, они автоматически просто поднимутся. Это одно. Но если цара такое недостаточно, аж додавиться деш, сийсаш латтича, они никогда с друг другом не говорят. Они будут дальше ещё конкурировать. И автоматически Ӏедал может любой план-Б, любой что угодно делать, короче, но сохраняя какой-то статус-кво, баланс сохранять. А в случае с Китаем это ещё легко. Там коммунистическое уже, Путину лелаш дерг ма ду, Путин может закидывать людей на войну и дронами получать в ответку, но при этом Путин дӀаваккха кхаьчна, потому что он всё забрал, всё, власть уже полностью. То же самое и с Китаем. Цундела Китай, вот, да, Америка, Китай тасъелча, там нету каких-то групп, которые может это остановить. Сейчас вот иду проблемный хӀума. Тесла, а бохуш, слушай, я себе такую картину представил, пока слушал тебя. Как будто есть игроки, ну, не как будто, они есть. Это главы государств, о которых ты сейчас говорил. И как будто это какой-то карточный стол, они садятся и начинают, короче, мухлевать деш, шайн ма хуьллу, ну, и страдают-то карта, это люди, это народы, это... Ты первое очень точно сказал, как будто. Вот действительно, да, да, как будто, ну, как будто какое-то существо мифическое, он из Китая, которому Си вынужден будет подчиниться, чудовищу этому из подвала, и пойти там, например, забирать Тайвань. Мы миллионами нах бу уьш. Или какое-то чудовище заставит этих делать, шайн финансовую систему, шайн лидерство, дӀа ца ял Америке, тоже придётся на какие-то меры пойти, тоже, короче, какое-то чудовище им скажет, которому они не могут. И санна, как будто как есть вот это, и ду цигахь, короче. То есть и сонталуй, вот, назовём это чудовище, исторический государственный сонтал, скажем так. Вот он очень, этот, вот это чудовище сонтал будет, короче, их куда-то подвигать, и вот здесь цхьа мудрость проявить той Сино. Ну, чёрт с ним, пусть будут скалить, и скалиться, будет говорить, что Китай прогнулся, но зато я этот, вот, не кинул в топку миллионы людей. И Тесла. Тесла. Хьажа, кхин цхьа, я бы хотел бы, нагахь санна пурба лаахь, хотел бы с тобой поговорить, чтобы ты мне немножко, ну, и мне, и кто будет слушать, даже, мол, объяснил. Ну, хотел поговорить или монолог произнести? Не-не-не, я просто, это, мол, презентация яра, а вот вопрос. ХӀинца тахана долу сурт дац, Америкехь хӀоьттина, ну, от Америки же идёт это, от Трампа. Вот с этими пошлинами, со всеми делами, хӀинца очень много, он этот мир, можно сказать, перевернул с ног на голову, короче. И вот я не знаю, чем это может всё закончиться. Хотелось бы узнать твоё мнение. И для чего это делалось? И может, ну, это уже такой плюс вопрос. Мне, моё мнение, мне кажется, что всё-таки в Америке будет импичмент президента. Это уже второй прецедент при моей жизни. И импичмент, может ли быть такое, что будет импичмент Трампу? Может, Украинская пропаганда. Какая? Хохля. Какая? Какая пропаганда? Хохлядская бара, Степан, что, меня плохо слышно? Ну, ты прерываешься, тебя плохо слышно. И принципиально вистхуьлуш хенахь, и хохлядский, хохлы, хохлов, и хӀума специально дуьйцуш ду я. Просто и специально дуьйцуш делахь, суна цхьа оттар яй, цхьа хӀума дай. Ну, нет, ну, это чё, задевает. Если ты это с такой позиции делаешь, так, хьуна дуьхьал, короче, руки развязаны, язык развязан, могу тебя тоже сейчас немножко предупредить ма йира, со воцучара, кхечара, чо а ма йира, ма ала, хохол хаза дош дац, хохлядский хаза дош дац. Это оскорбительная форма обращения и вообще неприемлемо. Суна хаза ца хета ахь олуш. Всё личное. Хьан аьтту белахь и ца олуш, укрой ала. ХӀара къам укрой ду. Ма ала хохлядский. Хохлядский бохуш берш, это русские говорят так, россияне. А русский ма вац хьо, нохчийн мотт буьйцуш, нохчи ма ву. Ма ала. Всё хорошо, Степан. Оха кегий долуш оцу гӀала, лелашалла гӀаьскхи яц, царех олура оха, хохол, хьайвала, иди сюда, бохуш дац. Царех олуш дац. Возможно, в этот момент. Ибрахим, хьо боху, йо, вот, ты сам не заметил, оказался таков. Муха, муха, ца кхийтира. Ты назвал хохлами русских. Не, не, там просто ситуация, хьо иштта гӀала Ӏийна вац, хьуна церан боьхалла иштта кхин гина яц. Ты как бы, ну, тебя это обошло стороной. А тхо царна юкъахь иштта Ӏаш постоянно, иштта церан боьхалла гуш, церан нутро и. Цундела иштта особо отношение шек тхо. Одно время, да, модно было гӀаскхаша хохлы. Ну, даже гӀаскхи и прилагательное хохлядский применять. Не к украинцам, а именно к гӀаскхи. Было такое дело. Возможно, Берсер там где-то сидит и мимо, короче, наряд милиции там проходит, и он царна хьалха ша иштта вайн шайна гойтуш хеташ волуш ду цо. Маскироваться деш. Ну да, это понятно. ТӀаккха болх бац цунна хьайнаг, Берсер. Ну, представь, там дружинники проходят, Z-патриоты периодически, кхин мила ву церан, отдел вот этот ФСБ, через эту стенку. Так, царна хьалха, царна хьалха, хохлядский али иштта, ма дуй иштта, вукхара, короче, наш человек, короче, Штирлиц подумал, Россия для русских. Да, да, прям вайниг вара. Да, скажу. Москва для москвичей. Ну, армия. Армия, я впервые вот столкнулся. Западные украинцы, говорю, Заяц, Маец, и фамилии, отдельно. Цхьаьна догӀмаш долуш, они такие здоровые были. Они так в толпу сбивались, ну, Дала да, сан душок долуш нах бацара уьш никогда. Я не чувствовал этого. Мы уже говорили, зачем в эпоху дронов душок, мушок, короче. Какой этот тебе душок там нужен? Там мозги нужны. Ну, кто-то преподносит, что они какие-то там вот такие. Дроны, я понимаю. Всякий народ там есть разный. Кстати, дукха нохчий бу украинцех хьабуй, которые очеченились, куча просто. Очень много. Ай, сан ала мегар дарий, хӀокху гӀаз чу а ву со, цхьа хохол ву хӀокхахь. Делахь, и цхьа хохол, цунна хӀума олуш стаг вац, и реза воцуш хабар дуьйцу цо дац, и цхьа воккха стаг ву, хӀокху винчун тера ву, и хохол олу цуьнгахь. И ма цхьаннех кхоьруш, вообще, цхьа вообще кхоьруш вац иза гӀаз чохь. Хьан дуьйцу цо соьга и движение шегга ма, суна цхьа, и борша хийца суна иза гӀаз чохь и хохол. Хохол олу цуьнгахь, украинец ву, мила ву иза. ХӀума дац, Берсер, чемпион в тяжёлом весе Кличко ма ву, ши Кличко ву. То есть есть у них крутые, есть у них разные. Обычный къам, это ещё что вообще обсуждать в этом аспекте? Так как и у всякого народа, у них есть доьналла дерш бу, доцурш бу, вуьшта бу, предательш бу, патриотш бу. Элда, Тесла, ты меня извини, ну, боксер, Доьналла дац, он просто так, боккха лаьтта. Вопрос не стоит даже. Вот это, что в твоём понимании доьналла, как вот человек рискует получить этот, удар в голову и навсегда стать инвалидом или даже умереть в коме? На этом зарабатывают. Всегда доьналла, доьналла. Ну, доьналла, хорошо, 12 раундов лаьтта, доьналла ца хилла, доьналла ца оьшу, а армии советской служить-то доьналла оьшу. Я тут не понимаю твою эту. И то же самое бокс и российская, советская армия. Разницы там нету. Чтоб советской армии служить, это всегда действительно доьналла оьшу меттиг яра иза. Ну, бокс санна оьшург цига доьналла, бокс ярах цига ешик по основному. Я не знаю, служил ли ты в советской армии, но ты не дашь мне соврать, подтвердишь мои слова, что это тот же самый бокс. Только происходит он в этой казарме, и все в кирзачах одеты, а они на ринге и это с перчатками. Бирсер армия служить дина вац, цуьнан деваша воцу отмазать вири. Бирсер не служил в армии. Дела да. Ма дика арми яра сайн, ну, Степан Бандера. Берсер очень опасный пассажир. Он даже не пассажир, он пилот. Тесла, цхьа нохчи вара, он был старше меня на 9 лет, то есть я призвался, он фактически уезжал, коммунист вара иза. Да. Хан яхвел цунна, нохчи вара иза. Стройбатехь вацара? А? Стройбатехь вацара служить? Вара дера, мешахар. Я сделал, потому что после отсидки служить ма дойти цара, цундела там в стройбате бывают люди и по 25, и по 28 лет. Алейла ма иза, ма иза вара цо, ши коммунист волуш, как он меня доставал. Знал, что тебя вырастет. Цхьа хӀума хууш хилла хьуна цунна. Берсер, что-то он, видимо, в тебе увидел. Потенциал будущий увидел в тебе. Что, да, Бандера. Вот так, ну, вот он был заведующим столовой. Сто цига шу ца вуьтуш, цо хьоьга къа дацара, ва я пролазил через всё, что угодно. Цу чу цо просто, чтоб я там казённое мясо не ел, чё-то. Да. Зато сейчас всё продаётся, всё покупается. Сейчас кебабы пошли. Люля. Кебабы. И шашлык. Тесла, шу шадерш кегий дац, ва ши шо мел хаза хан яра цу хан, йоккхачу яцара, ва как с этих офицеров прикалывался. Если ты любишь бокс, то да. Не люблю я бокс, а ты? Бокс хӀунда дуьйцу ахьа, цхьа а бокс яц хила хӀара шен хӀора выходные цӀа а волуш, неделями дома пропадал, а служба шла. Берсер, я уже понял, как ты, где ты служил. Короче, на вторую, я не знаю, или... Берсер, где ты служил? Какой округ? Что угодно, только не это. Забайкальский. Тесла, никакие ключи я на пальце не крутил. Я жил сам по себе. Берсер, Лоша, где ты служил? Какой год и в каких этих? Ну, мы тогда выясним, кто он такой. Смоленск. Ну, хотя бы округ, Туркестанский, КСАО. Нанайский, Чукотский. Ца хезаро суна аьлларг, бехк ма билла. Нанайский-Тукатский. Смоленские болота. Если разговор за армию, значит, это надолго. Шел я, сапоги в гармошку, барец. Эткаш и ту хьакхари а через газету, Берсерк. Я этим не занимался, Тесла, да. Были там люди, которые этим занимались. Я этим не занимался. Компетентный орган. Была, Берсерк, компетентный орган, да. Были, да, органы. Нет, эти специальные служители, Тумсос, Муэлерцу, специальные службы, Элерцу. Краснопогонником вацар хьо, Берсерк? Вац, давала, ца краснопогонник вац, цхьана служить дина вац, цхьана дийнахь даже. Фантазирует, лулар хьавеанчо дийцинарг. Он дома числился. Тесла, короче, ца краснопогонник ваят на тхун. Короче, он волчунах, ну, и нах, он заливает. Мурне нах чу дизбат ма яц, иза нах ца на 5 суток и чу мух мет. Губа, да, гауптвахта, губа. Губа или кича? Ну, ничего. Губа, короче, цигара са хьаваийта на тхуна. По части. А цигара хабар даийтина, хӀара нохчаш чу поддержка на ву, его в обиду не давать, аьлла, иштта хьаваийтина ву иза. Хьажа, цхьа тюрьма, лагерь уьш чу, арми чу вац хьуна, а буьйсанга вообще кӀур бу. Мело, Бандера, бехк ма билла иштта. Ну, вот его прислали. Короче, цигахь цхьа воккха беспредел, ша уьду хьийзош хилла, со нохчи воцург. Иштта кхунна поддержка аьлла, хьаваийтина тхуна иза. И дӀанисван гӀерташ, тхан частехь стаг висна вац, все хотят его оформить так. Инструкция оттуда пришла, хӀара вай нохчашна гӀо дина стаг ву аьлла. Ну, мы его поддержали. Да, он попал ко мне. Там отделение, взвод ирхой. Ну, ва ца чӀогӀа нагло стаг хилира иза, Дела да. Бакъ ма ду, он такой наглец, оказывается. Ну, ходи уже, Ахтем, будет. Тесла. Да, я Тесла там. Переходи уже к моменту, Ахтем, наглый, и цун морд как ешь. Нет, я морду ему не сломал, Тесла, давай. ХӀун меттигахь иштта нохчи поддержка ша хьуна къемат де дийр дара боху цо. Ну, я говорю, цхьа нохчи кху юккъе вогӀур вац, цхьа нохчийн хӀара хуур дац, хьуна давай аьлла, тхо шиъ. Он был здоровее меня, ну, короче, тасвелла, я его повалил. Иштта жима волуш цхьа санна лелла вара со. И охьа а веллина, иштта бедро еш цхьа лага Ӏалоций вац, иштта охьа а веллина, ас вац. Ас цунна хьийза вара, ас охьа а веллина. ХӀинца хӀун дийр ду ахь бохуш. Ну, иштта хьан нохчи поддержка яц хьан, ша суна къемат де дийр, он считал меня, что я физически слабее его. ТӀаккха и наглость как гири ахь цунна? Аса бӀаьллаьцна охьа а веллина. Я с ним сделал всё, что угодно. Ну, не беспредел. Беспредел ца лелийра ас, но дал понять. И после этого он вылечился от наглости? А куда он денется? Ну, плюс тебе за это. Не, цхьа нохчи. Немножко справедливости в мир Нохчийн юкъара дера дац хьуна, нагахь санна хьо соьца Ӏийна, сан хӀума риск лууш велахь, я так, соьца летира иза, законно тасавеллера. Ну, вот так получилось. Тогда ещё ты был потенциальным настоящим чеченцем. Это ты потом уже россиянином стал, да? Да, да, вообще. Трансформировал, блядь. Вот такой дини. Цхьа кино дагайогӀу шуна, Северный, Южный Кореи вовшах тӀом беш, ши, цхьа ваша лаха, специально Северная Корея арми юкъе ваханера, цига дӀавигна меттиг ши ваша. Чтобы он там, короче, и под конец он уже как бы заложником этого стал. А ваша, оказывается, наоборот, на Южной Корее стал тӀом беш хиллера. И вот тӀом беш юкъахь встретиться дира цаьршимма, воккха ваша. Как бы лара а вина, давай, короче. Я тут уж всё, уже шак уже дахум дац аьлла. Он уже заложником обстоятельств стал. То есть дини нас кидает в такие вещи, что ты потихоньку трансформируешься в чудовище. Вот Берсерк трансформировался из когда-то мощного чеченского парня, подающего надежды, звезду бокса и борьбы, трансформировался в россиянина. Не любителя хохлов, в кавычках. Тесла, сегодня праздник. Надо тему. День швеи-мотористки? Первого космонавта надо тему. Первый космонавт. Это я. Первый космонавт это Мухаммед. Салохи Салим. Салохи Салим или мо, САС. Берсер, хьо армехь случайно Казахстане Ӏам хилла вац? ХӀа, вац, мича? Смоленск аьлла. Ала ма элира аса. Просто ситуация немножко знакомая, ахь юьйцуш йолу. Ох, ой, с трудом отбился от антихриста. От дрона. От шахедов отбился, да? Круговую, на 360 градусов пулемёт я чурил. Не, ворд еш бу бахара хас шуьга, даг ца догӀу ас, аьлла, ворд еш. И ворд. Ну, я, короче, ца турели, баркаллаш бохуш дац, хьийзира цара со. Степан, дуьйцуш вара вари, хьо хеш ву моьттуш. Максим, кӀелира. Степан ши вордан ДШК, ДШК, и на тракторе. Максим, я ДШК яц. Просто ворд ю, трактор ю. Тачанки нема. Коней нема. А где Максим? Берсер, если подкинет пару этих туркменских скакунов, то Алабаев, боя. Зачем мне алабаи? Алабаи собаки, а там есть у них кони. Кони. Коняшки. Степан, ты должен посильный вклад вносить в дело обороны Украины. То есть закажи с китайского этого Алиэкспресса мощный такой прожектор, на 500 метров луч ещё. Найди ДШК, цугахь шорта хир ю, цигахь уьш. И установи, спаяй там сварки, царна турель да трактор. Тачки тӀе аравала боху ас вега. На ночную работу. Тракторе позицию заранее занимаешь, шахедаш. Атака шахедами йолуш, и ты будешь. Тем более я знаю, откуда летят. Да, да. А накъост тоже может, в паре можете работать, короче. Он будет прожектор наводить, а ты будешь, короче, с этими, через каждый батальон, ёлочку куда? Свадьба Малиновки. Трассирующий был, а через каждую, чтобы видно было, куда стреляешь. Хорошая идея. Надо будет к комиссару обратиться. Церан Герань яра, церан дронаш Герань, по-моему, назывались. Герань яра иза. И переименовали, короче, Шахед, да, просто Герань. Шахед 131, 136. Да, Герань, а ты дождь. Так это иранский дрон. Это не иранский даже, это китайский, который попал к иранцам. Иранцы уже, короче, своё наладили и потом к русским попал. Так он русский, боя? Тесла. Трамп продлил санкции против России на один год. Я очень не согласен, говорит, позиции России. Ох, ничего себе, а как это так? Трамп не может снять санкции с России без согласия Европы. Так-то он попытался, но выяснилось, что это невозможно сделать Европу согласиться. Технически невозможно. И больше того, Маск поссорился тоже немножко, поссорился, чем док, он дует ваш, с Трампом. У них есть разногласия. Трамп сказал, что надо, Трамп, Маск, ну, я так слышал, сказал, что який налог, всё, а там надо было по 2-3%, а ты по 20-30% забабахал. Что-то старик там перепутал. Нет, Трамп, Маск в основном был этот, из-за личный, пайбадра ярцун, личный министерством, и с ЛГБТ и палье уж пешбат сердце. Он поэтому полез. Это раз. А вот и тарифы, на самом деле, Маску боком вылезли из-за того, что Китай хаяхшмаются и аккумулятор, ну, люди, там производство основное. Ну, не всё оно, только, но да, ёк, да, производство Китая, да, основной, основной. Аккумулятор ёк, да, большинство, ну, не большинство, то есть ёк, да, Китая, ю. И ещё вот эти игры с этими, этой Трампу, Леной, сместило его с этого, с первого места самого богатого человека. За парочку дней он сместился на шестое место, говорят. А представь, его самолюбие, как оно задело. Конечно, асан вуьйр вар Трамп. Буьйсан вижал олуш, да, слога усак. Я из-за тебя на шестое место был на первом, стал шестым. Не просто самолюбие, а представь, нет, человек, который и до того, чтобы его избрать, ты потратил 250 миллионов долларов, такое тебе делают. Представь? Цундела ма олу ас, что обидно, честное слово, обидно. Да. Капитал, ресурс и ключевую роль играет всегда. А цундела олуш ма ду. Видишь, даже Илон Маск сам, его величество, позволил себе. Величество, меня сердце, бич-пакет просто. Проявить недовольство, так сказать, нужное время, в нужное время, в нужном месте оказался, и что-то там произошло. Вот и всё, кто-то там заметил и так далее. Всё это чепуха. Со временем пройдёт. Никто даже не будет помнить. Но история То, что вот на слуху только его имя в русскоязычном пространстве. Маски, маски, и вот это подозрение вызывает относительно вот этого многообразия, да, американского. То, что у них много разных компаний, намного крутых. Ну, всё-таки Илон Маск постоянно вот как этот бисер, короче, на виду блестит, короче. Лёха, когда меня отключили. Ладно, хӀума дуьйцур дац ас. Ну, мне нравится, как дальше движется всё. С опаской, конечно, смотрю в перспективу, в глобальном смысле этого вопроса. Я всё-таки боюсь, что может случиться всего, что всё человечество боится, что может произойти какой-то атомный, ядерный какой-то катаклизм. Ну, хьо кийча ву в любом случае. Со-м кийча ву, просто я за вас тоже думаю. За людей. Аса-м цхьаъ дийр дара, я с чистой совестью пойду куда угодно. Я чистый и честный. Я переживаю за тех, кто не успел сказать: бехк ма биллахь, Ӏинтера валалахь, харц вара со, иза важа ала ца кхиънарг вац, цунна сагатдеш ву со. Шайн ма хуьлу сиха и хӀума де. Степан, Степан, тут тебе современная технология помощь. Хьайн запись е видео, иштта олуш. Йо, жам бе доцу. Жинаш, лишний жинаш арадаьхна дӀавуьгур ву хьо ба. Повезло, ты. Хеш ма вац, миска. После того, как это, из него извлекли целый отряд джиннов, он потерял кураж, и уже всё там. Жинаш ма дара цунна массо а хӀума дуьйцуш. Сейчас он нормальный, работящий фермером стал. Хаза, короче. Йо, Бельги хьажа вара цара, шен жижиг духкуш, дӀаӀийр вара-кх миска. Вот надо было ему в политику. Благо Чеченской Республики. Вай хаза шен жижиг духкуш, хаза шен сено заготавливать деш. Конечно, конечно, шен хаза хьанал хӀума дара-кх цуьнан, чӀогӀа ислам дезаш ву, шариат дезаш ву, и ша долу хӀума дара цуьнгахь. Только дурак ищет от добра добро. Не бывает. Да. Хаза халиф ву, шариат ду. Всё нормально, закон. Берсерг хатта деза, Берсерг, что там про Джамбетова? Цхьа слушок есть? Он всё-таки ближе, молодец. Дело, я не знаю, честно. Вау, даже друзей ты уже позабыл, Берсерг. Не, иногда я люблю там в личку поговорить, цуьнга цкъа шозза-кхузза вистхилира со, но вот после этих событий я с ним не разговаривал. Цхьана доттагӀчо телефон ца туху, бист ца хуьлу, хӀинца хьо а дага а оьхуш хир ву хьуна. Берсер вац шен связи волуш, массара а висвина ша, ма кхоьссина ша. Дала маршалла ду. Новый годехь хуьлуш дерг ду-кх. Маршалла ду массаьрга, массеран хӀусаме. Цхьамма аьлла, маршалла. И вай элира-кх, жуьгтий бу уьш къуьйсуш берш аьлла. Но вайн цхьа а ма хаьа делахь, жуьгтий къуьйсуш хуьлуьйту вай уьш, ахча, бахам къуьйсуш ма бай уьш. Но, соответственно, жуьгтий тӀом беш боций хаьа вайн. Эццал хьекъал долуш балха бахам къуьйсуш хуьлучу, уьш шаьш тӀемаш бала Ӏовдал бац. ТӀаккха вопрос хӀуцца, нохчий хӀун деш бу те цигахь аьлла. Жуьгтий къуьйсуш шу ма долуш, нохчий эццал Ӏовдал хӀунда лела те цигахь бан леш? ТӀаккха вай муфтина хӀунда ца хаьа те, жуьгтий къуьйсуш буй, цара бахам къуьйсуш, нохчий хӀун талур долуш ду тӀаккха? И джихад ду хӀунда боху те цо? И джихад хуьлийла а дац, жуьгташ вовшах къуьйсуш, я нохчий ла а леш. И муфтига ала дезаш дара-кх, и жуьгтий бу и къуьйсуш берш. Вай хӀума дац шуна. Вай хӀума дац шуна. И хӀунда хьежабо те, джихад ду бохуш, жуьгташ къуьйсучехь, нохчий джихад ду бохуш, зачем? Вайна Дала хӀума дац, жуьгташ бахам къуьйсуш бац. И нохчаш хӀун до те цигахь? Тем более Украина вай меттиг яц, жуьгташ къуьйсуш бу. ТӀаккха Путин жуьгташ луъург деш хуьлу Путин. Цхьа а шен къа халкъ бала бош ма ца хуьлу Путин, тӀаккха жуьгташ луъург деш ву Путин. Цуьнга нийса вац Путин. ТӀелетта волу, жуьгташ луъург деш волу. Шен халкъ хӀаллакдеш, экономика мел ма. Путин нийса ца го суна цигахь. Жуьгташ луъург деш ву-кх. Цара али, цара бохург тӀелетта ца хуьлу, иштта ца го иза. Тем более нохчашна тӀехь белла ду дац, жуьгташ хьалхара дуй. Муфтис нийса ца до, джихад ду бохуш нохчий. Цига вон вол ца велла, ялсаманехь хир вац бохуш дуьйцу нийса дац. Цигахь цхьа определение нийса хила еза аьлла хета суна. Жуьгтийн хӀумаш делахь. Тем более нохчаш Украинехь, тем более дан хӀума дац. Вай цига бан тӀемаш ма бац иза. Вай украинцы нохчий тӀом бац, гӀазкхий. Вай тӀом беш берш, вай дан хӀума дацара, тем более джихад дац цигахь, этте даже. Ветеран, иштта джихад дац аьлла, он что-то ляпнул, тӀаккха цига дӀа а хьаьжжина. Хьан иза ма вина иза? Путина аьлла, Надули, надули, аьлла Путина. Его надули. Цундела бехке суна аккха и къам Путине ала дезаш ду ахь лелорг. Рамзан, ахь цига дӀа хӀунда ца еш бо, цига е вон вала ца велга. Муфтега ахь джихад ду бохуш, цига жуьгташ къуьйсуш хилча церан бахам аьлла дуй, эзаршкахь бала ма белла нохчий. И цаьрга ала дезаш го-кх суна аккха. ХӀокху чохь дийца дезаш ду аьлла цаьрга, вот ихний адрес царна ле дезаш го-кх суна вай. Ветеран, Рамзан цига ван гӀерташ вара, ну, халкъо саца ма вина, и ма гӀо аьлла. Нет, хьо чиш яц аьлла, сацина ву иза. Ты просто политику партии неправильно. Нохчийн къоман украинцашца тӀом бац, нохчийн къоман. Ӏедалехь болчеран хир ду шайн бахкаш, но нохчийн къам ду, эца юкъа ийза дар бац, нохчийн къоман дика хир долуш хӀума дац и тӀаьхьенна. Тахана Ӏедалехь берш даиман Ӏедалехь хир бац, но и къоман тӀехь хаалур долуш ду и. 1000 стаг, 500 стаг, 200 стаг бахьана долуш дуй, церан интересашкахь. Церан бац иза. Царна лара аьлла, къам дуй. Царна хаадала дезаш. Эзаршкахь нохчий бала безаш бац, но цхьа кучкан лаара аьлла. Церан интерес уьш Ӏедалехь бара аьлла дуй. Эзаршкахь нах бала безаш. Тем более, вайн цунах бер болуш пайда бац. Дуьнен тӀехь мел йолу агӀор вай репутаци охьаяьлла. Мел йолу агӀор бац иза. Вайн цхьа а выгода, но цхьаберш йолчарна сом хуьлу вот. Эцу нахана сом хилар аьлла дац. Но царна-м сом хир ду, халкъана хӀун хуьлуш ду хьовсийша. Тахана сом ду, а кхана и цӀийца Ӏетто дезар ду, а диъ долу сом. Хьуна сом дезар аьлла бац, цхьана сом дезар аьлла. Суна гина-кх со цӀахь а волуш, цига а бан хьаоьхуш, уже бухаш буттуш, машенаш оьцуш. Цхьамма шен вийнарг волчу уже Мерседес, джип оьцуш. Уже дӀа а валли, кехаташ кечдеш, кехаташ тӀе арабовлуш, дӀаваьлла а валли, кехаташ дуй ахчана гул. Хьажал. Аса цӀенош дан буьйлабе ю, дӀа а оьхуш. Бухаш бу, простой бух бац буттуш, пекъар. Ну, ахьа муха доккхуш ду букъане хаьа хьайн? Ой, планаш, тербер планаш яц, и кегий планаш ма ца хуьлу. Цхьа пример, ши пример ца бахь, дукха примераш хаьа, со оццу цхьа планаш хӀоттаваь, да, цхьа хӀун ду? Ой, хьо вуьсур, ну, цаьрга хӀун го, вехь, бисарчара, хӀара 10 миллион тӀе хуьлу, хӀара ма хуьлу, хуьлу. Аша иштта къастош ду, кхин мах ца хадабо, кхечӀа вар ваха а ца хаьа те? Дац суна. Но вай тӀом болчу хенахь соьман дуьхьа ца бина-м хаьа суна. Нахам шен патарма хӀума а оьцуш бинера, ша эца оьцуш. Соьман дуьхьа ца бина гуш бочера ду шен махкахь. А кхечу махкахь а вахана беш верг хац, и дукха болчара, и шен махка бийр бацара-кх мостагӀа чу воьдуш, цига а бахана тӀом беш берш бу, шен махка мостагӀа чу воьдуш бийр боцуш болу нах бу цигахь. Иштта ду-кх суна. Цхьаболчара батам бара, но уьш кӀезиг хир барий хаьа суна, и кхетам болуш болу нах буй, шен махкахь бийр боций хаьа суна. Вели сан. Хьуна цхьа хӀума дагадогӀу, ветеран, гӀаскхаша чӀогӀа дуьйцуш дара массо а и цу чуьра. ХӀунда аьлла, там наёмники, там им платят по 2000, 3000 долларов платят. ХӀунда аьлла, хӀунда аьлла. Хела, суна-м, я ни одного человека не увидел в первую войну, кто хоть не то что тысячи, хоть доллар в глаза видел или ему заплатили за подбитый танк или пленённого, или убитого русского солдата. И сказкаш юьйцуш, и хӀумаш постоянно, что у нас были, у нас никогда не было наёмников. Приезжали разные люди, романтики, которые хотели помочь нашему народу. Это были единицы, десятки людей их было. А другие были специальные СВРовки разных стран: Ирана, Саудовской Аравии, Америки, ну, всех, все разведки. Ихние эти были агенты, по национальности арабы, потому что только арабы являются проститутками на этой планете Земля. Официально. Официально наукой установлено было. Да, ну, уже веками это доказано. Уьш бу-кх массанхьа вовшийн тешам бехкаш беш. Вот, короче, хочешь беды? Поселись возле араба, вот тебе беда. Ӏарбой ша берригаш ма бац бусалба ФМА, а ша берригаш сан под одну гребёнку ма хиста уьш. Не, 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 диканаш буй, дикаш агӀор, вонаш вочу агӀор. Всё. Я всех под одну гребёнку не. Просто если он араб, уже он сам скоро химический цхьа герз ду бах производить деш. Все мусульмане умрут, когда вдохнут этот воздух. Час Ч. А все, короче, не мусульмане будут ликовать над тем, как все мусульмане умрут. Представляешь, вот такое оружие сейчас делают, над этим работают. Не знаю, правда или нет. Такой бред я слышал. Ладно, зажил, интересно. Сам ответил. Аьлла, поддержать далар со. Цхьаболу нохчий иалург. Хьаьжа цӀа бахнера шаьш, тхо первый тӀом дӀабаьлча. О, вай, чӀогӀа лелийра цаьрца тхо, шу. Шу чӀогӀа лелийна, цига дахча лелийний? Лелийна дера, шу цига дахча дуй? ТӀом дӀа а баьлла, шу дахана, аккха чӀогӀа лелийна. ХӀокхара и тоьаш ду, шаьш цига дахча чӀогӀа лелийча. Аккха аша хӀунда цаьрга, хӀунда ца аьллара шаьш чӀогӀа лелийча, шу ма аьлла хӀуттур ма баций цаьрга. Хьаста а белла, кач а белла дӀагӀур бу. Аккха тхо чӀогӀа лелочул, кхузахь чӀогӀа лелочул, аша тхо доцу ахь тӀом бучеран хӀун дина делира тхан къоман? Аша цхьа а бо дош элирий аша, дуьнен? Делахь ма нийса элира, ветеран. Аша элирий? Дуьнен цхьаммо паччахьо, аша шу цхьа а къоман хӀумма элирий аша, а? ХӀун дира аша? Цхьа а тӀелецарий аша? ХӀун дирий аша? Гуманитарка яйтарий аша? Сом деларий аша? Тхо чӀогӀа лело, хӀокху вена волу 200-300 стаг, 1000 стаг, тхо чӀогӀа лело оьшуш дац шуна. Тхуна хӀумма оьшуш дац, тхо тхаьш хьадаьхкина дош далийна а дац. ХӀара ша тӀелаьцча, хӀара ваша а веший, хӀорш ма дика нах бу. Дика нах хила безаш бара уьш вайна гӀо оьшучеран. Хьо хьаьжа цӀа вахча хила безаш бац уьш дика нах. Цундела царах, ас цундела баха оьшучеран цхьа дош аьлла, пачхьалкх яц цхьа Ӏарбой. ГӀо дина пачхьалкх яц, но до цара до тӀом баьлча, цхьа къайлаха до сом даийтина, хьоьга кхидӀа а тӀом байта, конечно. И метта уже бан оьшуш бац кхин ницкъ ца хилча, всё, аьлла, Ӏад Ӏийчий дац хӀумма. Хьалха Ӏийна вай уже, Хьаьжас ма-аллара, всё уже, кхидӀа вай. Цхьа висниг дӀавалар бен, къам сохранить ца дита ца долу уже, аьлла дуй. И кхечара вуно майра къаьмнаш хилла дуй. Истори Ӏамош бац иза. Уже кхера а белла ца хилла, хӀара къам уже сохранить ца да, дӀадер ду хӀара аьлла. Кхеравелла ца хилла, шайн тӀаьхьенна, иштта нах вуьйжийтина. Аша тхуна динарг дийцийша аьлла дац. Суна ас эр дара ахь, суна хӀокхахь, со хьесто оьшуш вац хьуна аьлла. Цхьа бер санна хӀинца. И арабский лицемерие юй, чӀогӀа тӀелецара, чӀогӀа хьестийра цара, шу чӀогӀа къам ду бара. Ваьккха шу хӀунда дац, эццал чӀогӀа волчу хӀунда ца динера, шу хӀунда ду эццал ледара аьлла. Аша гӀо динехьара, тхо кхин хьалхе дӀадоьрзур дарий? Ца оьшу, ас баха, вайн цӀа а церан накъостий хилла бац шу, я хир бош бац шу. ХӀунда аьлча уьш хӀун къам ду, церан характер хиъчий бац иза. Яхь, шаьш лайш болу къам дуй, шаьш лайш бу уьш. Цаьргара хӀун гӀо хир ду шуна? Шаьш лайш, шайн пачхьалкхехь, и саудовский, Катарехь, масала, вахьа а таьӀина, цаьргара хӀун гӀо хир ду? Царах цхьа нах хилла лела а бац. Ветеран, иштта вообще и хӀинца аьлларг дацара, похвала. От кого похвала? Хьо дуьнен чохь ни один человек не нуждается ни в чьей похвале, если он не раб. Лай амал ма ю похвала, Делахь, туда-сюда, красавчик, молодец, хорошо сегодня хлопок собрал, много, больше, чем все остальные. Суна, и шадерг, это для рабов. Суна сан иштта ду аьлча, и ситуация мел дерг а гуш, и бала а гуш, эхь хьегна а хилча, до цхьа газа яц. Цо и хьо хьестош хилча, цхьа газо хьестош хилча, это оскорбление. Цхьа ледарум юй цо хьо хьестош вуй, и нормальный стеган оскорбление хи шуна. Вай цхьаболчарна хаьа, хьо ледар стаг хьестош валахь, это оскорбление для тебя. Хьо достойный стаг вуй, ахь и дов деш хилча, достойныйчо дов дан дезаш ду хьуна. Достойного должен ругать достойный, не газ. Цундела къонахолу стаг газо хьестош хила везаш вац. Хетий шуна, цхьа дагадогӀу, вай чӀогӀа хьестийра цара. Вай хьо хьестийнарг хӀун ю, цхьа газа ю, цхьа хӀун ю, мила ю цо. И цо хьестийна воккхавеш ву кхара. ХӀара хьаьжцӀа ван. Вай хьо хьаьжцӀа вале, наха тӀетаӀа бала хьоьгучийн, бойучийн, Шу мича дара хӀунда ца олахь? Эр ма дац. ХӀокхунна ша и хьаьжчахьана тоьаш ду, шена там хилчахьана дуй, хӀара ша цхьа доккха хӀума дина аьлла уже дуй. Вот иштта вай бераш санна дуй, вай хӀара лелош, использовать деш бац иза. Ловиться деш дуй. И цхьа удочкан цхьа хӀума кхуску, нӀаьна буьллу хӀуманна. Вот мы это ловим все, нӀаьна кхоллур бу ас олий. Хьо удочкан тӀе лоцуш ву, иштта удочкан тӀе лаьцна вай дӀахоьцуш гой шуна цара вай латтош. ДӀа ца хоьцуш дуй, ялсамане хир ю бац удочкан тӀе. И ялсамане бохуш дац. ТӀаккха хьо голаш тӀера хьалагӀатта волахь, хьо вагор ма ву, цу даиман вогурош ма ву бохуш хьалагӀатта. Хьо майра ца валийтуш. Дала, цхьа ши дош юкъахь сан дӀавуьжу со. И цхьа Тим Гулдеман бохуш верг дагаву шуна? Голландера, вот, насташ ву со иза. Яндарбиеви, Ельцини охьахууш хилла. Царна юкъа хиънарг вара иза. И цхьа накъост воцург. Вайна гӀо деш, вайна юкъа хьаьвсина цхьа стаг ца войгӀу суна. Что там в Азии, что в Европе. Цхьа стаг вара цига хьийзаш. Шен хиг дан гӀерташ. А так цхьанне деца бала бацара вай цу хенахь. А почему-то осуждают одних, а других оправдывают. Бала хилла нах буй, вайца бала хилла нах барий, цаьрца гергарло лело доьналла ца тоьара вай, хьекъал ца тоьара. ХӀетахь вай бала хилла нах буй, и Гулдеман мел верг гонахьа ваьлла, схьаваьлла, Красный Крест тӀера чохь мел верг керста нах бара, цхьа а бусулба нах бара, дош ала баьхьаш бацара бусулба нах. Вайца бала хилла нах бац, цаьрца гергарло лело доьналла ца хилира, наоборот, и цхьа жуьлгий биргача, и мажа ваьшшина ара а юьллу дац. Цаьрга вай гӀуллакх дохадайтар-кх вай. Цхьа жуьлгаш ара а юьллу дац. Действительно, жуьлгаш юй. ХӀара цхьаболу нах кхетар бац, действительно, жуьлгаш яц. Нах и дош хьийзош, къоман зе цӀе бехъеш бац. Цара ца деш, шу бу къоман тӀе хӀума ца дитар. ХӀунда аьлча нохчийн хӀума дӀатеттина дара церан, хьоьжуш дара цара. Кхин хӀума хьалха а даьккхина лелаш болу дела. Цундела царах зулам дели, цӀе ца яккхийти вай нормально. Первый тӀемца национальный освободитель, шайн махка вер беш бу ца, хӀокхара шаьш и беш бац, шаьш джихад деш ду аьлла. Дуьненна хьалха тхо тхайн махка вер беш бу ца олуш, тхо джихад деш дуй, хӀара деш дуй бохуш дац, и подменить дина цара шаьш дуй. А нормально нах тхо тхайн махка вер беш бу аьлла. И меттиг ца юьтуш дац, тхо джихад деш ду тхо, хӀара деш ду тхо. Всё. ТӀаккха Шамилс ма и ма аьллина, васият нас отвернулись. Цо ша аьлла ду-кх. ХӀунда аьлча и тӀом болуш цунна гуш ма дуй. Вай мохчу вахойшан хаза къамелаш, майра къамелаш дуьйцур ду. Он сам это ж видел. Цхьа а гӀо дац, цу ма дац, ваххьайчу гуш ког бац. Кхетий, хьо гӀо де лор вац, цхьа а вац. И гӀо дийр долу кест лор вац чу ваийтар. Бусулбанаш лоьруш бац а боху. ТӀаккха стагана гамаг вай. Тахана и ойла хиларх, кхана оьгӀазвоьдий, ма яра ойла чу ма йогӀу цунна. Дог де тӀе. ХӀара мича бу, хӀара бусулба нах олий, дагадогӀур ма ду цунна, кхаа дийнахь хаа, уьш хьестор бу цо, но цхьана дийнахь дог даьччен го-кх цунна. ХӀара ша хьестош болу нах мичахь бу уьш бан олий. А хьестам бийр бу уьш, но бац-кх уьш. Ах, эцу диъолгӀа дийнахь цо Делан неӀалт хила хьаркхаьлла эр ду цо. Ах, кхетий? Аса хьестам дора шу, шу яммуъне мича ю шу аьлла дуй? Чу баьхкина лоьраш кортош охьабаьхкира. Жимачу АтагӀахь кортош охьадаьхкира церан. Лоьраш ма бара уьш, по-моему. ДӀаяла газ. БоргӀал юсех леччинчу. Да, да, мел чӀогӀа хӀоьттина. ХӀа? Теба тебаш. ДӀаяла, бо юла. Сволочь. Степан, ца жестоко хӀума тоьхча, кхера мел чӀогӀа. Война, война. Окъуза юх война. Шамуэль разбушевался. Степан, ахь цунна ца жестоко хӀума тоьхча, кхера мел чӀогӀа хаьа хьуна. Валла, ас цунна вырубать вина-кх ас, иштта мийра тоьхча. Он подлетает. Потом всё равно цхьа ши де ма даьллинехь, юха тишам бехк бахьара. А, всё, уже огороды бахьа. А, бокс хӀума хьахийра кхуьйца. Бокс елха, борьба елха, цунах дика эр дара ас. Если он достиг результатов, и чӀогӀа стаг ву шуна. ХӀунда аьлча бераш Ӏамош гина суна. Характер слабый хуьлий, цхьаверг гена хьоьжуш ца хуьлий, цель гена ца хуьлий, я кура волий, я КМС яьккхича, я ша цхьа мастер, я республика, я СКФО яьккхича, цхьамма дича ша чӀогӀа стаг ву моьттуш, уже кура волий, всё, состояться дина вал моьттуш, кхидӀа ца йоьду и стаг. Иза уже слабый стаг ву, хьекъалца а ву, кхетамца а ву, мел йолу агӀор хьекъалца а ма хуьлу слабый, оьшуш. Доьналца а оьшуш хуьлу, къахьега ца лууш хуьлу, тоже слабый, хӀунда аьлча тревогаш ян еза цига даима. О, волавелла а ца лелаш, къахьега дезаш хуьлу, кхин хӀума хуьлу, всякое бывает. И ца хилча, хьо до айавелла дӀа ца вахало. И до цхьаболчарна и тоьлуш и го, и цигахь 15 лет надо минимум работать. Уровне хьалавала, 15 шарахь. ТӀе таьӀа къахьоьгуш дац. А и мел характер хила еза хаьий шуна и къахьега дац? И мел къахьега дезаш ду. Корта хила беза, хьаьнга-хьаьнгехь хуьлуш вац, цхьаболчийн корта а ца хуьлу, ахь хӀуъа гайтчи хьалоцур долуш. Тоже не каждого, допустим, борец я боксёр. Корта хила беза, одной из составляющих, характер хила еза. Дукха хӀумаш ду цигахь. О, хьалаваьлла, им хьаьнга-хьаьнга дан ца ло, хьан-хьан яц. Гина-кх суна, ас боху хӀинца. Хир верг по слабости характера. Хьалоцур верг, хӀунда аьлча къахьега лууш со кхиниг хуьлу. Къахьоьгу, вот, и къахьега мел характер хила еза хаьий шуна? Цхьа тренировканца чӀогӀа спортсмен шиъ-кхоъ тренировка ян езаш ю, хьаьнга-хьаьнга ца яло. Мел характер еза къахьега дац и чохь, представьте, ца хаьа цхьаболчу. ЧӀогӀа стаг ву уже, если он достиг этих высот, чӀогӀа стаг, он состоялся. Дуьненна вовшах ву ахь, он заработал и деньги, мел дика, мел къахьегна ву, аьлча баа иза. Однозначно, иштта хӀуманна оценка яла мегар дац. Эли со. Ветеран, хьо хьема ву цхьа спорт лелийна, мел спорт ю ахь лелийнарг? Бакъдерг аьлча, ас пхьалха хьахаьрдира. Тамашийна дерг хӀун ду? Со школехь доьшуш волуш борьба лелла со, классический вольный бокс, со лелла вац шина кхадийнах эца. Садко ваханера цига, лела гена а хилла, Заводской районехь доьшуш вара, лелийла ца хилла, яххаттел бокс. Но трамвай тӀехь дӀалелачу а до, делкъан беттахь дӀа ца хийцара, диъ даьлча, домашка подготовка дӀайолара, до часу там урок шуна хуьлу, там обед, ну, не получалось. Юха со армия вахча а бах со, буйнаш тоха хууш вац, бороться дора аса, дов даьлча буй тохар нисдора, один на один армехь летар хилла дац, дӀакхаьчча, тем более и старикаш цаьрца довнаш дилира, сослужащийш цаьрца делла дац. Цаьрца, акх юха ца волуш, иштта тӀебетталой, даже буьйсанна вижина волчеран тӀебетталой, хьагуллой, чубогӀой дац, хало дара. Ну, армера цӀа веача, иштта сайн деш, яккха тренировкаш еш. Иштта ахь бераш Ӏамор дарий аьлла, делахь, соьх хӀу тренер хир ву аьлла. Дера хир ву-кх аьлла, бокс лелаш вара со. Ваккха, воккха а ву со уже. Хир ву хьуна аьлла, иштта дӀаволавелла, бокс Ӏамийна-кх ас бераш дуй. Сайх тренер хир ву аьлла, со вообще тешаш вацара. Бокс Ӏамийна-кх ас бераш. Хотя я до армии занимался борьбой дуй. Юха цац вайнаш бегге гулбелла, столаш, ваххевжан стол тӀехь, мажошигаш цхьана стол тӀехь бу, мажош йоцургаш кхечу стол тӀехь бу, бакъдолуш мажош йоцургаш со цхьа кхо-виъ бен ван вацара цигахь. Короче, дуккха гулбелла. Жима, воккха бег подряд мажош йолуш бара. Со хӀун ала гӀерта аьлча, хӀинца и, удахь Европехь вай дика, во, дӀалиста волавелча, и цхьа чоь лаца ма езий. Ас хеттана дара, хӀо чоьнах лоцург мел ду аьлла. 8000 ду баха, 8000 евро. Со ала гӀертарг-м яра, хӀун яра, и колодец ца йохуш, юха и маьждигаш ца деш, вай цхьа дика во хилча, и вай во дика дӀалиста, иштта чоь хилча, цунна ахча гулдийча, иштта дика дара аьлла, иштта тема, аса цигахь иштта хьахийра, но иштта поддержка еш, цхьа а да вацара цигахь. Иштта хӀума просто тема яра сан. Ас бохург-м цхьа, хьайгахь далахь дацахь, ахча готтар, къахьоьге доккхе, хьайн жимстаг дӀатарва, ле ара йолуш йоӀ елахь, и дӀатаръя, цхьа чоь ма езий хӀо Европехь. Иштта хала ду-кх иштта цхьа, и ахча цу хӀуманна дӀахьажийча, Ӏатта дара-кх эца, культурный центр хигера, нохчийн культурный центр хигера. Со вела шуна примерно тема яра ас ма юьйцург. Чеченский диаспора аьлла, нохчийн диаспора аьлла хуьлу-кх хьалха. Цхьана хенахь чеченская диаспора аьлла хилар. Хетий, чечено-ингушская диаспора аьлла. Чеченская аьлла галваьлла, чечено-ингушский диаспора. 70-й, 80-й годашкахь цхьацца чечено-ингушский диаспора аьлла. А хӀинца и диаспора яц, мел кхечӀа вара а ваьлла, вай къоман ицца отстаивать дан цхьа а хӀума дац. ГӀовш кхета, хьан гӀовш муха кхета мостагӀий? Кхетийла ма дац, вай декъа а де, вай гуш ма ду вай, вай гӀовш муха кхета? МостагӀий санна дукха дера ду. Вай гӀовш муха кхетар ду, вай мостагӀий санна лелаш волчу, вай гӀовш муха кхетар ду? ХӀоккхул мажошина хьалха бетталуш болу нохчий мажошина бетталуш ма бацара. ХӀоккхул мажошина хӀорш бер дац цо кхаьрга бер. Цхьа а нохчийн интересаш цара мийр яц отстаивать. Цигахь дин дуьйцур ду-кх цара. ТӀаккха цига Ӏарбо ван мегар ду, эцце даьлча, дин дуьйцуш волчу. Ӏарбо, курд ван мегар ду, сириец ван мегар, афганец ван мегар ду, нохчий ца вохуш. Во, ветеран, вай тахана муьлхачу хьал тӀе далийна хаьий хьуна? Вай дера далийна, что заслужили, то и получили. Тахана и гӀазкхий, муьзгий, жуьгтий, кхинарш, кого угодно вини, богат, за чужие деньги. За чужие деньги. Нохчий друг друга убивают. ГӀовш кхета меттиг ца вийцина вай, гӀовш кхета меттиг ца вийцина. Леш бу, хӀинца и Вайлдберриз яри, хӀун яри, цхьа пал цигахь хилларг. Как мы дошли до такого, что с одной и с другой стороны какие-то охранники и наши соплеменники эти охранники. Такого быть не должно быть. Цундела, Степан, охранник бен ца мега бара-кх кхара Европехь, цундела охранникаш го-кх вайн хӀун ду? Охранник лета везаш ву, коча яха везаш ву, жӀаьлли болх бу и. Новкъа ма дац цхьаболчарна. Но ас сайн образование хӀума хилча, ас и ца беш, цхьа обществехь нахана юкъехь дуй? Хьо охранник беш хилча, хьайна го хьуна дӀахӀоьттина, латтар неудобно. Вроде хӀума деш вац, дӀахьоьжуш ву, хьайна гуш ву, все смотрят на тебя, хӀума деш вац со. Хьуна хьайна дош ца хета ахь бийриг. Оцу я понимаю, цхьана нацкъара цхьа меттехь болх беш, цхьа объектехь волу. Хьажа, ветеран, хӀинца даже, ну, хӀинца хӀара аьлла аьлла, чекхволуш сан, сейчас многие на меня накинутся, хӀунда ю ахь и тема поднимать. Ас просто эр ду, сайна хетарг. Хьажал, и охранникаш, и движение нийса юй, она осталась за нашими. Это Россия, Европа, тешина нийса осталась за нами. И охранникаш бу боху. Дела, уьш цхьа деша а деш, цхьа шайн болх, цхьа хӀума кхечу агӀор бахнехь, вайна хир бацара, охранникаш хир бацара. Не пришлось бы одним чеченцам убивать других чеченцев, одни нападают, защищая интересы одного бизнесмена против другого, а те, обороняя этого бизнесмена, не стреляли бы тех. Иштта жим-жим. Просто мы получаем то, что из нас хотят сделать, иштта хилийта дуй. Шесть пачек маргарина на лбу, непробиваемые. Иштта къам деза гӀазкхашна. Они хотят, чтобы кавказцы, чеченцы, особенно чеченцы, чтобы они были охранниками, кем угодно. Вай цӀахь мел ду охранникаш бу, вай леш мел ду командираш бу, сом долу нах бу, массеран охранникаш, гой шуна. Охранник хила дӀадахна вай цӀахь. Но это не работа. Вай цӀахь охранникаш хила безаш бацарий? Вай цӀахь вовшийн кхоьруш, тешнабехкаш беш, лардан гӀерташ хила дезаш дацарий вай? Уггар дукха цхьа оьшучул кхоъ-виъ охранник. Хьо эццал цӀена а волха, эццал майра а волха, ба иза. А майра къамелаш деш долу, ахь хӀун до, хьуна дукха оьшуш бац. Хьо тешнабехкех ларвала, хьуна кхоъ-виъ, пхиъ, ну, 10 хилийта ахь уггар чӀогӀачул. Эццал майра а далха, ба, тӀем тӀехь кхоьруш а дац, хьалха довла гӀерташ далха, уллехь снаряд иккхаш самукъадовлуш далахь, тем более, уллехь иккхаш самукъадалар бохуш хилча, ба иза. Кхин цхьа а кхера везаш дац. Вай мел верг охранник вай. Дера дац вай, гӀазкхаш хьалхара охранникаш ма бац уьш, чу баьхкина болу, чохь болу гӀазкхий салтий буй, царах, цаьрга хӀума ца дайта ма баций уьш охранникаш. Вай декъа а де, вовшийн дай вай охранникаш, вовшийн уже тешам а байна. Хетий? Декъа ма ду вай. Деа ду вайн. Вай и ца го, охранаш хиларх вай дӀадоьрзур долуш дац. Уже дӀадаьлла вай кийрара, и нохчалла боху, диаспораш яц, цхьа хӀума а яц, мел верг бусулба бахала. Уй, вовшахкхетар ваша вац цхьа а, вовшахкхета юьхь яц, барт бац, хӀун дуьйцу цига бахча а? Гуш ду вайна. Хир дара вай цӀена нохчи делахьара, хир дара цӀена нохчи дала. Дистхуьлу шайн нахьа бах. Ой, сайн цӀахь ма ву со. Сайн хӀума йохка йиш яц сан. ХӀунда аьлча, мила яздинарг аьлла волавелча. Ну, йохка-м йиш ю хьан, ну, кхузахь иштта, юха шайн нахьа и меттигахь хьалаьцча ахча дала дезаш. Ша Ӏайдолу дала дезаш долу ахча делла. Ас шега кхин хӀун ахча доьху, иштта чек ю шега бах. Короче, нахьа чӀогӀа упёртый хир. Ну, шайга, ну, конечно, сделали, но цо аьлларг хазийтар суна. А представь, если бы уже всё, он уже молодец, он там, как положено, и туда, и сюда рассчитался за место рабочее. Цо бах, представь, если бы я в Чечню приехал бы, и ты торгуешь вместо меня, а я подошёл бы и у тебя начал бы требовать. Ну, короче, незаконно. Я говорю, да, уволишь. Муха хетар дара? Хьайн цӀахь. Хьан ян цхьаммо иштта доккхуш. Сан цигахь цхьа, я не помню, как я там это ответил, не ответил. Видимо, грубый. По молодости сильно грубый я был. Сапал аьлла, видимо, ушёл, ну, свой аьлларг дац. А у нас никогда в Чечне никто не будет рэкетом заниматься. Цхьа иштта сапал элира. Буквально цхьа ах шо даьлла, вай цӀахь я узнаю, оказывается, есть точки, ларкиш яц, ларкишкара хьаюьйцуш хилла, менташ хилла, цхьацца нах хилла. Я не знал, чтобы нохчи мог платить дань. Для меня это вообще как для религии, что солнце крутится вокруг земли. Иштта хӀума дара. Парню удаётся выбраться, крепко держа за руку спасённую малышку. Со чекхваьлла шуна шайн дис. Толпы на берегу оказался Массаьрга ладоьгӀуш, цкъа а нохчийн барт хир буй теша олий ойла кхоллало. Цхьа Джабраил малик везар. Порой выбирает самых неожиданных героев. Барт хир бу маьрша. Довлий? Всё произошло в считанные уже секунды. Первый барт хила, первый де куду вай маьрша хила. Ай, дальше уже маьрша доцу. Уже вай къахьега тера. Но вай маьрша ца хуьлий, вай барт хуьлийла а дац. ХӀунда аьлча вай карах дац и барт хилар. ОхьатаӀийна дош вай барт хуьлу. ОхьатаӀчи хьал ца гойтуш, эцу охьатаӀа церан хӀун барт хир бу голаш тӀехь болуш, барт хуьлийла а ма дац, голаш тӀера хьалагӀоттуьйтуш ца хилча. Оцу тӀехӀоьттина волу стаг ву, цо голаш тӀера гӀоттуьйтуш, хьосо а ца хилча. Вайшинна хӀун барт хир бу, вайшинна хоьттуш ца хилча. Голаш тӀера вай хьалагӀоттий. Амма массарна ша-ша нийса ву бохуш. Нийса дац, вай тӀе голаш тӀехь ду. Вот и признать дан деза вай дуьххьара, вай голаш тӀехь дуй. То нийса вуй ца бохуш, ша хьо нийса вуй, со нийса вуй ца бохуш. Кхин, дуьххьара ган дезаш дерг, хьо голаш тӀехь вуй ган дезаш ду, нийса вуй ца бохуш. Вот когда мы признаем, вай маьрша дац, вай голаш тӀехь ду, хӀун ду? Маьрша хьан дац, гӀазкхаш хьалха дац. Чохь хӀоттийна Ӏедал нах а дац. Эца Ӏарбашна хьалха дац. Маьрша вай. ХӀунда аьлча маьрша девлчи гӀерт жёсткий закон хила дезар долуш ду. Любой социале шайн къоман верг ловза ца веш. Ахьа ма аллара, хьалха санна. ХӀара жамаӀат шу, хӀорш метта хӀорш ю. ЖамаӀат церан къоман цхьа интерес яц, церан пачхьалкх, къом маьрша ю. Церан юкъа да дац цара, шаьш ша бах. Церан до халифат хӀара ваша, нохчийн къомаца цхьа а интерес церан яц. Цара гайта а гайтина, тахана хьадуьйцуш ду церан. Ну, и для этого царна халкъ дезаш ду, шайн хӀума дӀахӀоттадо. Иза халкъана тӀехӀоттийна, охьатаӀо дезаш ма дай. Уьш хьалхахӀоттор ду халкъ ца хилча. Вот и халкъ, и охьа а таӀийна, царна тӀехӀотто дуй. И халкъ царна дезаш ду. Но иза халкъ къахеташ нах бац. И жоьлгаш ду, меттахоьраш ю. Уьш тахана цара деш долу къамелаш цара гуш ду вай. Цхьа а нохчийн къомаца интерес йолуш уьш бац. ХӀунда аьлча тӀаьхьа ду-кх вайн, и дин хӀокхара хьадуьйцуш долу дин, хӀунда аьлча уьш АллахӀех тешаш ма бу, цӀахь берш маьждигаш деш, хӀума деш. ХӀорш ша ма бу, хӀора дин чу бусалба дин уже дош ду-кх. Но Магомед дӀаваьлча санна Ӏедал къуьйсуш. Цо шен Ӏедале вагӀарча, цо къийсина. Цо нах ма байъиний, дуккха Ӏедале вагӀарча. Веанай, но и дӀаваьлча, цул тӀаьхьа болчара а къийсина-кх. Цуьнан йоӀа, цуьнан зудчо массара. Цига дин уже къийса оьшуш ма дац. И хьадаьккхина долу дин, дош эца динехь болчара вовшийн къийсина-кх, цуьнан гергара нах, чуьра нах дуй. Ӏелас, МуӀавияс мел, уже бусалба дин ду хьуна. Уже бусалба дин хьалха бевллаш бу-кх вовшийн къуьйсуш. Значит, гуш дуй, власть дуй, власть. А тахана хӀара чу, Турцехь хойшира Ӏаш берш, уьш халкъ бала болуш бац, уьш шайн Ӏедале бахка гӀерташ бу. А бухахь ма бу Ӏедале, иза бусалба нах. Но доккха болчара хӀорш бац, хӀокхара уьш бац, аша вовшийн бахарх шу, цхьа АллахӀ ма ву шу. Шу цхьана агӀор хьаьжцӀа тӀоьхуш ма ду шу. Цигахь вовшийн гуш хила там бу, охьатеӀаш ду шу, цига дӀаоьхуш ду шу, цхьана агӀор охьадирзина ду шу, мел дерг шу цхьаъ ма ду шу, хӀун разница ю? Эца юккъехь цхьа жимма цхьацца хӀумнаш аша къобал ца до, но АллахӀ аша къобал веш, шу хьаьжцӀа аша къобал до, пхи ламаз аша къобал веш, юккъехь цхьацца хӀумнаш къобал ца до-кх аша. Но зукур хӀара важа иза аьлла цхьа кӀеза-меза. Но основном шу цхьаъ ма ду. Сон история Гулливера, а хӀинца дуьйцуш хенахь. ДагадогӀий, в стране Лилипутий Гулливер узнал, когда из-за чего они воюют. Оказывается, эти два маленьких лилипуты воевали из-за того, что одни бьют в лоб яйцо, другие в зад. Кхето, иштта хӀума ду хьо дуьнен чохь доьшуш дерг. Кхани, шрифт тӀе цунна лилипут школехь цхьа начальных, первый, третий классехь иштта деш, юмаш даг ца догӀу суна, но хаза произведение даг догӀу суна, но чуьра хӀумаш дина даг ца догӀу суна. Мала уггар цхьа кӀезиг хӀумаш дарина даг догӀу суна цигахь. Вот иштта ду кхунна. И пхи хӀума ду йоккхара. Дела цхьаъ вар, ламаз цхьаъ ду кхера, хьаьжцӀа бар цхьаъ ду, мел долуш цхьаъ ду кхера. Къийса хӀума дац. Къуръан мел долу бац, Къуръан тӀехь и къобал, эцара а ду, вукхара а ду, цу тӀе къобал ца до аьлла ваьхьаш цхьа а вац, хӀорш бац, вуьш бац, цхьаммо ма ца бац, цу тӀехь де къобал ца до. ХӀокхера йиш ма яций. Ламазаш ду, хьаьжцӀа я мел ду бац. Ну, кхин цхьа кӀезиг-мезиг хӀумаш тӀехь разногласие ю кхера. Ну, и къам дац. И деза кхарна. Крокодилан яа муха еза даиман? Оцу цунна цхьа хӀума ма еза цунна яа. ХӀокхарна и Ӏедалехь цхьа халкъ ца хилча, къам ца хилча, хӀорш хьанна бор бу? Суьйлаш хӀорш шайна хӀиттабойтур бац, кабардинцаш хӀорш хӀиттабойтур бац цхьаммо. Хетехь, но кхарна дуьйцуш дерг нохчийн къам ду. ОхьатаӀо дуьйцуш. Кхечу къамо хӀорш хӀиттабойтур ма бац. ЦӀахь берш хӀиттабойтур бац, я Турцехь берш бац. ХӀокхарна дуьйцуш дерг нохчийн къам ду. И нохчийн къам ду кхара охьатаӀо дезаш дерг. И нохчаша навязывать деш ду кхара. Ас баьхьа просто и шолгӀа тӀом баьлла, и харцо. Ӏале эцу хенам эццал, цхьа тӀе а ца кхин юха ваьллачу, Ӏале хӀокху юха шаьш-шаьш гучу ма буьйлуш. Ма къоман зулам нах хилла лоруш. Ма хӀинца дӀа ца даьлла кхеран коьртара аьлла бац иза. Ветеран, вай Милориш цӀе йоккхуш, который сказал, тӀом болуш, гӀуна осал дина хӀинца шайн дӀабаха беза баьхкина болу, и Ӏарбой, кхин болу хьеший буй вайн гӀуна осал дина болу. Хултыгов, давай. Цхьаммо элира, я не помню его фамилию. Хултыгов тӀом бина кӀант вара хьуна, тӀом бина кӀант вара хьуна. А, цо аьллера, Хултыгов аьллера. ТӀом бина, тӀом бина, и дӀаваьккхинарш муьлш бу аккха? ТӀом бина волу стаг дӀаваьккхина бац, хьалха аьлла, майра хилла кӀант ву, лекха а волуш, онда хилла кӀант. ДӀаваьккхинарш муьлш бу хьовсийша? ХӀетте? И шайга беспредел лелайойтур йоцург ву, хьалха аьлла, майра дош олуш, суна дагадогӀу телевиденехь вахе вистхуьлуш. Эца, уже и вовшийн, и гӀазкхий чу баьхкина а бац, гӀазкхий хьоьжуш Ӏаш бу, питана тесна. ХӀара эца нохчийн къоман маьршо некъа тӀехь ву хӀара. ХӀетте, гӀо дан дезаш меттехь. Хьало, и вуьй. ТӀаккха шаьш дуьйцу кхара, до Масхадов тхо долчу йолу чекхвала ца вара, хӀокхуш кхоьруш, гонаш дохуш делара. Вай шуна эхь ду кхин, аша хаьржина волу паччахь. халкъо хаьржа дехьавалийта дац, шу жоьлгаш ю-кх шу дехьавалийта шалчаш паччахь. Паччахь кхоллийта гӀерташ ма ца хилла, шу жоьлгаш, шу жамаӀат шина, нах и дош, схьа и дош, тахана и къамелаш деш бу шуна и нах. Царна эхь, яхь, я яц шуна церан. Суна царна ма арас да ма ца лаьа. Вац хьо ветеран, Дела вац. Цхьа а шеко йоцуш, бакъ лоькху оцу тӀехь. Ало, цхьа бу бохучаьрга, цоь и ма аьлла, Ӏад и аьлла бохуш, хӀара цхьаболу нах бу эс бийцина болу. О, гергарчаьргий, кхечаьргий, хӀунда аьлча шаьш уже нахала баьхна дац. Ас, там цхьа личный хӀумаш дац, но суна цхьа хӀума хаьа. Ас те цӀераш яхе личный вац, аш жоьлгаш йолу дела, къоман зуламе болу дела баьхна бу ас. Царна юха меттиг ца йитта дуй? Со санна иш хуьлий? Сабар делла олийла хир ду. Ах, гой шуна, ас аьлча, хӀара жуьлг гой шуна, хӀара ву шуна, хӀара хӀума лелийнарг аьлла. Хьан волар? Хьо до, хьо чу ваьллина хила веш варий? Хьо Ӏайдде гӀерта чу юху. Хьо вайтал дац, хьо жуьлг ю, ахь лелийна долу жоьлгал, ахь лелийна долу зулам, ахь Дагестан чу эккхана, аша нах идбарна. Хьо хӀинца хӀума, хьо кхин цхьа а кхин яц ца ечу. Хьоьга эхь я юй? Хьоьга хӀума бохуш вац, хьо ю, жоьлгал лело гӀерташ, Ӏайдде ван гӀерташ. Шуна хӀан нохчий ба бац моьтту аьлла. Ба ма бу. Маьрша бацахь, ба ма бу нохчий. ХӀара нохчалла юьйцуьйтуш ма яц вайн тахана. ХӀара гӀиллакх-гӀуллакх, маршонаш дуьйцуьйтуш далахь, дуккха нах хӀукумат тӀехь кхеташ хир барий. Окхара маллара мара эккха ца мега. Вай хуур дара, хьан мара эккха веза ца веза аша дуьйцуьйтуш далахь. Нохчий хьан мара эккха беза ца беза ца хууш ма ца хилла, хьанца хӀун лело деза, хьанга хӀун ала деза хууш хила ма бу. Но тахана ца хаьа, аша вахтахь. Мелла меттехь молланаш бу хьехам беш. И Ӏарбойн хӀумаш дуьйцуш, нохчийн хӀума дуьйцуш стаг бан вац, тӀаккха нахана мичара хуур ду, тӀекхуьучунна мичара хаьа, школехь, хьуьжарехь мелла Ӏарбийн хӀумаш ду дуьйцуш. Нохчийн хӀума дуьйцуш да дац, хьоьжуш ду нохчийн хӀума. ФатхӀис балар, шу Ӏадат, и динца догӀуш дац, Ӏадат дӀататта, дӀататта бохуш волуш. И динца догӀуш дац, гӀиллакхаш шайн ма леладе, дита бохуш волчу Иорданера хьан а веана бан иза? Хьо хиццаца хӀун деш вара хьо? Хьуна хӀара нохчий бу махка бу бац хаьий хьуна? Иштта ду кхара, хӀун дийр ду? ХӀара цхьаболу нахана кхочу хӀара. КӀезиг нахана. Хьоьх чохь кӀезиг балахь бан, шу кӀезиг дуй, хӀара дуй, важа дуй, вайга ду дера кӀезиг. Кхераме долу дела ду-кх. Цхьа зуламе долу дела, хӀокху чохь волчун зулам хуьлу дела, гергарчарна, цунна кхечу, а паргӀат далахьара-м дуккха а хир бара, а сом долуш далахьара, тем более дуккха хир бара. А аьтта доцу дела бай хӀокху чохь кӀезиг-м. Иштта къестош ма дац, дукха дуй, кӀезиг дуй бохуш ца къестадой нийсо. И нийсо тӀехь даиман долочун кӀезиг хуьлуш бу. С ручейка начинается река олуш ду-кх. Кхуьнан хи тӀедетта лууш хуьлуш ду цунна доккха хи. Волга до хьадолчохь, Валдайский возвышенность тӀехь Волга, вуно жима ма ду хьаладолчехь. Но до Каспийский море чу доьдучу доккха хи дай, хӀунда аьлча дукха хиш ду детталуш, детталуш дуй. Окхара моьтту шу кӀезиг дуй, хӀара дуй, кӀезиг хила харц долу меттиг йиций тхо. ХӀокхунна шу харц ду алий? Дистхила шу. КӀезиг делахь бакъонан тӀехь ду вай, Дала мукъ лахь. Йо, дӀа барт ца хилча, маршо а ца хуьлу, маршо а ца хуьлу, барт ца хуьлу, цу юкъахь цхьа нейтральный цхьа хӀума лаха дезаш дара цу хӀуманна, и барт хуьлу агӀо, чтоб маршонан тӀе гӀорта. Европехь 300 000 нохчий хилча, боккха ницкъ ма буй. Боккха ницкъ буй. Потенциал кхузахь, хӀунда аьлча деша йиш йолуш бу, болх бан хӀуъу йиш йолуш потенциал ю, кхуза доьшийла ду, вай цӀахь ца доьшуьйту хьуьжуш, болх бан меттигаш яц, хӀокхахь болх бан меттиг. И къом кхузахь айа йиш йолуш ду, вай цӀахь долу къам дац кхузахь. Кечам кхузахь беш, доьшу, белхаш беш, хӀума деш. Кхузахь барт балхьара, цӀахь беш йобор бара хӀа аьлла. А кхузахь беш, вай, нохчий бу аьлла, гӀуш кхета йиш йолуш бац кхузахь. Обязательно бусулба дин, хӀара, важа, иза бохуш. Цундела нохчий, ас бах, гӀовш муха кхетар бу кхузахь. Цхьа а бух ма бац вай нохчий ду аьлла гӀовш кхета. ХӀунда аьлча хьалха даьккхинарг нохчалла дац. Цхьаммо ца бах нохчий гӀовш кхета. А бусулба, хӀара иза важа шариӀат, хӀара иза важа. Ах, дӀадолу кхин нохчалла. Ах, нохчалла, шариӀат хӀара бусулба дин дуьйцу, ах, нохчий юкъа, ах, цундела нохчий гӀовш кхетар бац. Ай, бусулба дин бохуш беш группировка шин гой шу, уьш ма бац, уьш мукъане гӀовш кхетта, уьш мукъане балхьара бац, цхьа барт хила. Ай, уьш ша ма бац. Вайн, вай хьан, вайн чӀогӀа гӀовший бац церан барт, вайн дитахь, вайн царна ца де. ГӀовший ма бац уьш безаш. Церан гӀовший барт болуш меттиг лахийша. Бусулба бу бохучерий гой шу. Уьш бу уьш бекъа белаш, цара ду хӀара къам декъаш. ХӀунда аьлча декъа дацара, церан хир бара, группировка ши ю бохучеран. Бусулба болчеран. Цара декъа ду. ГӀовший бац церан цхьа а агӀо, я барт хила агӀо юьтуш яц цара, юьтур яц. Питарахь иза-м цара даьш, специально лелош ду аьлла хета суна, шайн барт бац, я нохчийн барт бац бохуш, хьалха теттина ду. Цхьа иштта лелош санна хета суна-м. Бусалба дин, ша долу-м. Маршалла ду кху чу. Маршалла. Маршалла. Эца первый тӀом дӀа а баьлла, шолгӀа тӀом, и Ӏедал ца хилийта лелийнарш, цхьаберш гӀазкхаша болх беш бара, как по старинке ма бара. Юха хӀара нах гучубевлира пачхьалкх ца кхоллийта. ХӀорш болх беш вацара, цхьа а хьанал хьарам тӀаьхьенна ойла еш вацара. Мел верг эца и внешнее влияние эр ду-кх вай. Лачкъийниг, хьаяьккхиниг, хӀума динарг бен. ХӀума а дацара, тӀаккха эца юккъе шаьш лелорг, шаьш деш долу зулам ца гуш, цхьа кӀезиг зулам даьлла, къаьркъа меллачунна гӀаж тухуш, схьатухуш. А хӀокхарна лелош долу эца къоман кхаьрга кечйина болу тешнабехке хьаьжча, хӀумаршна байа безаш нах ма бу. Кхаьргара дера долу зулам, кхаьрга лелош долу пачхьалкх ца хӀоттайойтуш, кхаьрга лелош долу хӀокхарна гӀаж иттина цхьа шуьш байа безаш нах ма бу, кхаьрга и зулам дина далий. А хӀорш цхьа пекъарш тӀехь гӀаж тухуш, вукхунна хӀара деш, важа деш, иштта цхьа хӀумаш лелош. А хӀокхаьрга лелош дерш бац иза. Ирш эхь. Разоблачать. Боьхалла. Нохчий хӀуманна дуьхьал дуй? И боьхалла ю-кх. Нохчийн къоман маршонна дуьхьал дуй? Ду. Нохчийн гӀиллакхана дуьхьал дуй? Боьхалла ду. ХӀунда аьлча нохчашна ца догӀу хӀума ду. Ас боху, вай маьрша далахь, вай Ӏарбийн махка а дирзина, охьатаьӀа оьшуш дац. Цара хьаяьккхина меттехь берш бен, царна охьатаьӀа а бац. Ца яьккхина меттиг юй цара? Ас боху, тахана испанцаш охьатаьӀаш хир бара цара шайн махкара уьш лаьлла ца лаьллинехь. Французаш, уьш эша а бина, лахка ца лаьхкинехь, охьатаьӀаш хир бара царна. ОхьатаьӀа безар бара церан. Царна охьатаьӀаш милаш бу? Цара хьаяьккхина, охьатаьӀийнарш бу-кх. А нохчий хьаяьккхина ма яцара цара. Вай ваьш охьатаьӀаш ду. Хьан хӀун ду хьайн махка, маьрша Ӏаш волу догӀе а вирзина охьатаьӀа, хьан хӀун хаьа цигара, хӀун хаьа делла хьуна? Я хьуна хьайна и гина а вац элар бахар, и акха Ӏарбоша и дийцина хьан деана долу туьйранашца бац иза. Хьан хӀун ду, хьо маьрша вац, хьайн гӀиллакх-гӀуллакх дитина. Хьан хӀун ду охьатаьӀа, хьайн гӀиллакх-гӀуллакх дитина, хьайн маьршо эцна юхкуш. О, фатхис шу гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дика дац, хӀара ду шуна аьлла, хьан хӀун ду, хьо-м вац маьрша акха. Хьайн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш лело ваьхьаш ца хилча, хьо хӀун маьрша ву? Эхь ма ду хӀара. Цундела иштта и мила вара ас вийцина волу Хултыгов, къонах волу дела. Хултыгов шен тӀом бина къаьстта ма вара шен махка, шен къоман махка. Ну, кхара дӀаваьккхира кхин. Дела, амма боху, аренца болу нохчий буй, цара цхьа барт бан белла нохчий ду тхо аьлла, цаьрга барт бан белча, буй хууш арабовлуш цхьа хила там бара цунах, ну, цӀера хир ду аьлла, пока шанс яц. Нохчой цӀахь болчарна база яц церан. Я, лелла а бац, тӀаккха образование яц, белхаш бац, хӀума дац. ТӀаккха тем более религийно вай чу доьттина вац. Ара Европе бовлуш буй хӀокху хорш жима. И охранехь бен мича дац, хӀа, мел меттехь болх бан беза. Пачхьалкх кхолла езаш. Охранникаш пачхьалкх кхуллур яц, охранникаш вай цӀахь мел беза бош бу хӀорашна улле хӀиттийна, жӀаьлеш санна. Охранникаш бац безаш, вай корта бош, охранник беза. Миччахь бетонка йигур йолуш. Вай корта бош нах беза. Ӏедал дӀакхехьа дезаш ду, пачхьалкх ю, маьршо дӀакхехьа, производство дӀакхехьа. Специалисташ беза, нах беза вайна. А Европехь бен вай кечбалур бац. Нохчийчохь хӀун кечбан хӀун ду вай? Нохчийчохь специалисташ кечбан хӀун ду? А европейский мировой уровень Европехь бен кечлур болуш ма бац. А цхьа завидовать и Германия, Франция, уггар ехаш пачхьалкхашкахь бай хӀара нохчий. Вай хӀокхара кхуллур ма ю пачхьалкх, дӀакхехьа езаш бац иза. А до кхечара до Арабистан кхуллур ю, цӀахь болчара. Церан кхин хьекъал хӀума дац церан. Вон мал яц церан Арабистан кхуллур. 2 метр дӀаялийна саг ресторан чохь зударш обслуживать деш, я ам охьаюьллуш, шпаклёвкаш, обойш латар бу кхин цӀахь. Кхиъна волу барш стаг ву-кх, 2 метр дӀа долуш. Цунна болх хилийса ресторане а вахана, кийга тӀе гата а ваьллина, обслуживать бар ду-кх зударий, чохь ремонт, евроремонт ярий. Кхин болх бац, ткъа я кхин дезаш меттиг а яц, иза вовшийн Ӏама ца да, иза Ӏама ца до хӀинца. Арабистан яц вайн, Арабистан ца оьшу Ӏарбой гуш бу вайн. ГӀиллакх ца, гӀуллакх ца го, хӀун пачхьалкхаш ю го, маьршо ца го, мел йолу халкъ охьатаӀийна ду Ӏарбой пачхьалкх, бусалба пачхьалкхашкахь. Тиранаш бу мел ю меттехь. ДӀа ца бахалуш дуй? Къам маьрша дац. Юха дӀабаккха гӀертий, вовший бойий, эца 10 шарах, 20 шарах тӀемаш беш. Ливехь хала сацийта, Ӏаьрбаш сацийна а ма, дуьнено саций, хӀинца миччахьа тӀем дӀаболор болуш. Сомалехь, хьовсийша, Ирак, беа, Сири, дукха ду уьш. Афганистан. Баис, Афганистанера тӀом хьовсуш, цӀа соцур болуш боцуш. ХӀинца баис, хьан кочу вовший тӀом бийр болуш, хьан хӀун дийр дара те? Бохуш дац, вайна. Вай къоман тӀехь хьуьмаш лаьа ю вайн лело, вай вовший лело баис. И дукха вай навязывать деш дуй. Эла, мега Арабистан ца оьшу вайна. Пускай забирают себе в Аравию дуй. Нохчийн къам ша даха, дахалур ду, ма дац. Но хала история, страница ю вай история. ХӀунда аьлча гӀазкхаша вай маьрша даха дитина дац. Даиман дойуш, хьийзош, выживать деш даха къам ду вай, маьрша даха дитина дац. Вай тӀаьхьа ца хиъча, болх бо кхара ветеран, чу а бохуьйту, нохчи группа, нохчи бу олу, чу а боху, и потихоньку гӀазкхаш лояльный кӀел дала доккху, всё, хаза дан гӀерташ, гонахь мел верг бехвеш, юха цу кӀел хьадала доккху. Двойной стандарт шаьш, уьш йолуш ду кхул кху юкъахь. Нохчи бу а бохуш. Кхин разный хиллиг гина кхой. ХӀинца ас бахьа, первый тӀом боьдучу гӀали чохь. Всё равно дис ца ло суна, хӀунда аьлча мел хан яллехь а, и сурт дагадогӀу суна эца юкъанисделла долуш тхо. Зелёный базар дӀакхаьчча тхо юха цигара дӀа юхадаьхка гӀерташ, но цига дӀакхаьчча дехьа боьлхучен БТР-ш, техника гуш яра, но эца гӀазкхаша шайнаш ду моьттуш дехьа долийтина хила хир дара тхо. Юхадовлуш уже царна гучу юхадовла гӀерташ. ТӀаккха и тӀаьххьара дехьа долу яхьар дара, но эца второй этаж тӀехь гӀазкхий бу, гонахьа гӀазкхий цхьа а вала меттиг яц. ТӀаккха Делахь аьлла, хӀинца хӀара ду кхара валар аьлла сурт ас сайн лимонкаш хьалха а яьккхина. НеӀ йолу агӀор, со хиъ корас хьалаца, цу лелхаш хилахь аьлла, ну, цаьрца лета хӀума возможность яц, герзаш хӀоьттина. ТӀаккха суна дагадогӀу ара гӀертачу, ара долу гӀертачу, шиш ара долу ваьлла. Нохчий къамел доккху тхоьца, хаза къамел дича, нохчий бу моьттуш хаза хетта, хӀо ала лелхаш я герзаш догӀу долу до тхо. Юха нех тхо чу лела. ТӀаккха эца нохчаша шаьш гучудоллий хуьлуча, уже тхуна беш болу тешнабехк. Гучуберг гучуболу-кх уьш, уже кхин къамелаш дан буьйлу, боьха къамелаш дан буьйлу. ГӀазкхашца, вуй, нохчий бац. Хеташ. Нохчий бу, бохкабелла нохчий бу, шен цӀена нохчий бу, разный бу. Ва метташи уьш цхьаъ лазош, висниг юкъара ара. Ах, герз дош бац тхоьца юкъахь. Хеташ. Нохчий разный бу. Только хьо муьлха нохчи ву, вот. И дукха важниг. Только хьо муьлха нохчи ву? Хьайн нохчалла ларъеш нохчи ву йо? Или и хьан-хьанна йохка а йохкуш? Хьайн хӀума хьалха а даьккхина, хьайн личный хӀумаш хьалха а даьккхина, и нохчи ву? Или хьайн къоман маьрша ву, хьайн мел долу гӀиллакх-гӀуллакх, хьайн дайшкара хьадеана хӀума, хьайн дайшан истори, хьайн дайша хьегна долу къа, мел долу хӀума, и коьрта чохь долуш нохчи ву? Или духкуш волу нохчи ву, ас перечислить мел долу, хьайн дайша деллиниг, хьайн истори, хьайн къам, хьайн махка бухкуш волу нохчи ву, только муьлха нохчи ву? Вот. Вот и дукха. Дагабай, Акаморг, Джаббош Гихтар, то мы будем воевать, они будут воровать, аьлла. Цу тӀехь хьабохуш бу кхо хӀинца. Салам алейкум, привет. Со хӀун вара, ша идеология ю вара. Ша идеология яц, адамийн барт хуьлуьйтур болуш идеология яц ара. Со кху идеологин, меттиг еш бу Ӏарбошна, а баьккхина карти болу. ФАТФа яийтина вайн, ФАТФа еана вайн бохуш, хета. Тахана хӀинца гуш долу сурт гуш ду шуна. ХӀун яздинарг марха кхана лоцуш ду боху, хьажцӀахь бутт. Нохчий маца лелла Ӏарбошка хоьттуш, марха маца лаца деза, маца даста деза. Суна-м ца гина. Шуна дагадогӀий, 20-30 лет назад нохчаша Ӏарбошка цхьа хӀума хоьттуш дагадогӀу чохь цхьанний? ФАТФа еана вайн Ӏарбоша хӀара боху боху, маца лелла вай. Ой, жим-жим, иштта лай амни дӀадуьгуш ду. ХӀета, тахана Ӏарбоша марха досту аьлча, марха досту вай, кхана Цу шу нах яц, ши чай ялаш, оха дийриг диалча ца догӀур ду, кхета, тахана вайн гуш ду-кх, хайраш ду хӀара къамелаш. Наха нохчо бу моьттуш, нохчо мотт буьйцуш хилча, шайн ваъ дӀайохуьйту. ДӀакхаьчча цуьнга хьо цӀа йохучу ши чоьшна мара а ма яккха, ши чоьш кийсtta мал бохуш, цхьа таг йоцург хуьлу дӀакхаьчча бу хьайга. Цхьа а нохчий яц хӀета. ХӀунда аьлча и къамел деш ерг уже нохчий яц. Иштта жим-жима хьан юкъа яьржаш ю уьш. И къамел дича цуьнгара спрос ян еш ю, и хӀун къамел ю ахь еш ерг, къотӀалгӀина хӀума. Шичина мара ма, хьо мила ю вообще, петух? Это йо, аьлла, и чӀаган кӀел мера а тухуш, иза махкара эккха еш ю, и къамел дан йолуш я. Хала волург таг вац аьлла, сразу ара а ваьккхина, цӀийра хача охьаяккха еза. А, хӀинца хьо гайтал, хьо хӀун таг ю аьлла. Зикар деш болчарна хӀума олий, голубой ю хӀара аьлла, нахана хӀун яьккхина, хӀара голубой ю шуна аьлла деза. Голубойл хужам ца, суна хӀара ю шуна голубой аьлла. Зикар деш болу. Иштта шен дайша охьадиллина хӀуманна хӀума олуш верг нахала яккха езаш ю, къотӀалгӀина хӀума. Цундела вай махкан дайш хуьлий вай, вай махкан дайш. Ах, вай барт хир бу, вай тахана дайш дац. Цундела вай декъа а деа, вай ницкъ ца хилийта, барт ца хилийта вай деа ду. Цундела вай цу хӀуманна тӀе самосознание ю вай, кхетам. Цунна тӀе ца богӀий, и самосознание, халкъана тӀехь тӀекхуьучарна, берашна массарна и чудуьтуш хила дезаш долу вай тахана хьуьжарш, цундела и самосознание, и патриотизм ю, и ца хилийта, шен къоман аьлла, цундела хьуьжарш ял мел хьайн самосознание айа ца ялийта. Хьуна и кхетам хьан ца хилийта, и хьуьжарш содержать деш, и зданеш йина бац иза. И самосознание ца хилийта, вай махкан, вай дайш хуьлий, вай барт хир бу. ХӀунда аьлча мы будем это решать. Но сегодня решают за нас. Цундела вай барт бац, вай барт хуьлуьйтуш бац. Потому что не мы решаем. Цундела бац вай барт. Когда мы начнём сами решать, вай къоман бала, тӀаккха барт хир бу. ТӀаккха гуш, вег гуш хир бу, сабар де, ахьа хӀу де. Хьайн ду Арабистан, хьайн гӀазкхий хӀумаш кхучу ма дал. Туьйра ду, мы уже всё, наелись досыта. ЦӀийца гайтанаш. Шу хьайн лаьий? Хьан ламаз дийр ду, ахь хьоьга ма де ца боху цхьаммо. Но хьан хӀумаш навязывать дийр дац, ахь Ӏедде ва, шу динний, хӀарихьний. ГӀазкхаша всё, хьан гӀазкхий дукха беза, дӀагӀо. Ну, хватит уже. Иштта саца ца бой. ХӀара къоман тӀехь ма леладел хӀара, хӀа-хӀа. Аша къоман цӀий а Ӏенош чекхда ма гӀертал шайн хӀумаш. Хьайн шариӀат дезий? ШариӀат долчу дӀагӀо, ну, хьайн ламаз дала уьш ву, хӀокху чохь ламаз де хьоьга ма де ца боху. Хьайн ламаз, шариӀат хӀотто боху шуьга, кӀуршка хӀокху чохь кегабойтур бац. Ну, хьо эццал дезаш волу шариӀат долчу дӀагӀо. ШариӀат хӀоттуьйтур дац, ламаз дан йиш ю, шу хьайн ламаз де, маьждиге а яха. Ну, хьо цу чуьра ара а ваьлла, за эти рамки ара а ваьлла, хьо халкъана тӀе вахьта а ву гӀерташ, куьйгалла дан гӀерташ ван, тӀаккха хӀун дан деза хаьий хьуна? Хьо хьайна именно тӀехь соцуш вацахь. Именно хьайн рамках сацалуш вацахь, тӀаккха уже шариӀат долчу ваха веза, всё. ДӀагӀо тӀаккха. Хьайн ламаз дан йиш ю, шу хьо маьрша ву, хьоьга хӀумма а ца боху. Но хьоьга до шариӀат бохуш, хӀара къоман и леладойтур дац. Хьоьга хӀара кӀур кегабойтур бац, хватит. Аьлла дуй, сацо, и къом, уьш маьрша хила безаш бу. ДӀагӀо эцу Ӏарби махка, ву хьайн цига Ӏарбой мотт буьйцурахь, ва рахматулла эр ду, ва баракату эр ду, хьан 30-за мел хьуна тӀекхетар бу. Вай дайша маьрша вайла, маьрша Ӏайла, маьрша войла. Дала аьтто бойла боху. Вай дайшкара иштта деана ду и. ХӀара хӀумаш вай дӀадаха ма гӀерта, всё. Давай, хьайн дӀагӀо. Дала неӀ тобойла. Хьайн сагатделча, хьан ван йиш йолуш ву, хьажа хӀотта, Ӏан йиш йолуш ву хьуна. Но кхуза и хӀумаш вай хиттадойтур дац. И хултига ваьрсан къонахой хиллехьара, дуккха ара а буьллу бац иза. Бара. Ну, атта Ӏаш бара-кх. Цхьа цӀий ца Ӏийна, хӀума ца хуьлуш. ДӀадоьрзур дацара те хӀара бохуш дуй? Уьш де бина болу тӀемаш тоьаш ма бара царна. ХӀара жамаӀаташ тӀом бина жамаӀаташ яцара, уьш мел берш арабевлла бара тӀом дӀабаьлча, хаа ма хаьа суна. Царна цӀий Ӏено уьш кийча бара, хӀунда аьлча цара Ӏен ца динера. Но уьш нохчийн цӀий Ӏено гӀерташ бара ду, гӀазкхаша тӀом бочун тӀом бина бацара уьш. А и тӀом бинарш, уже и шайн кӀорда а дина, и гагина, тоьаш дан нохчийн цӀий Ӏено ца лаьара. ХӀорш бара, гӀазкхашца тӀом ца бина арабевлла. Сан жамаӀаташ юй, тӀом бина нах ма бацара. Юха кӀезиг ма бара тӀом бинарш. Но уьш нохчийн цӀий Ӏено кийча бара. Уже Ӏенош дара цара. Вай набегаш халкъ йинера цара, хӀара тӀаьххьара шина тӀамах. 2-3 эзар оьцу яхкелла Ӏарбо яц, шен кхаьхкина ваъш дууш. Ийца-кх цара просто, ийца-кх адам. Юра ветеран ма боху, и хьуьжре а хилча ма, и бераш боху. Эцна-кх цара вай, просто купили нас. Да-нанас и бераш хьуьжре бохуьйту, юха, хӀунда аьлча цу ден-ненан ма хилча самосознание шайн къоман, иштта цу тӀе бохуьйтуш хилча. Юха цу хьуьжре лелаш царна и Ӏарбой хӀуманаш Ӏема царна, юха цӀа а богӀу, и шайн да-нанна а хьоьху цара и хӀуманаш. ТӀаккха и да-нанас цара бохург цхьа бакъ долуш санна, короче, цу Ӏарбой хӀуманаш чу буьрзу кхузаш. Иштта цхьа взаимосвязь ю-кх цу хӀуманна. Эцна дела ю-кх, Anonymous, нас купили просто. Кхин вайн дина хӀума а дац, 2-3 эзар вай дӀаяхкина Ӏарбо хьайохуш. ХӀинца хьаьжцӀа дӀаоьцу дӀадоьлху вай, цхьа Ӏарбо хьайо, цо юха 2-3 эзар ло хьо, цӀахь а шена луъург доккху цо хӀинца. Вайн вешта, оцу истори вай царна санна, царна хаьа, покорить нельзя, можно купить, цу яхкелла Ӏарбошна вай дика хаьа кху истори. Багаудин боху, аса йийцар-кх и волчу литература аьлла. Эцу Ӏарбаша эцу суьйлаш чу теттинера вай, как раз и тӀом боьдуш хан, дӀабаьлла хан, цара чу теттара. ТӀаккха ас баха и Багаудин, и вабис чу еана волу. ТӀаккха, ну, церан адамаш и дош, схьа и дош ахча ду-кх цаьрга. Дукха адамаш и дина цара, ахча дара цаьрга. ТӀаккха юьртахь, тхан юьртахь цӀено веана иштта олу-кх цо, тӀаккха иштта. И вали ма кхечара олу соьга суьйлашка. Суьйлаш олу-кх соьга иштта. Хьажахьа аьлла. Ну, тӀаккха и Багаудин воху. Масийтта суьйли, тӀаккха и шен цхьамма духкур дара, да, аьлла. Зуда чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоьттира суна, и ца хаьара, иштта духкуш бу моьттуш волу. ТӀаккха церан зудчо элира, шаьш да а духкуш дацара, хьо Ӏад а чӀогӀа хӀой, аьлла, тӀаккха, Дела, Ӏалелай, ма ледарло яьлла соьгара, аьлла. Вукхо шаьш духкуш ду, аьлла. ТӀаккха, ну, ахча цаьрга муха ца хуьлу, нах и дош бу, иштта тӀетаӀа. ХӀокхеран хӀух ду Нохчийчохь, тхан юьрта, допустим, дакъа а етта, уьш хӀун ду шен яхьар, шен болх бан бохку тӀетаӀа. Нах и дош, схьа и дош, юьртах вахо шен дуй, шен болх дӀакхехьа аьлча бу. ХӀетта иштта боху. А нохчашна шайн тӀехь лелош дерг ца хаьа. А уьш шайн цхьа план цхьа дӀалелаш нах ма бу, цара хӀун леладо ца хаьа вайна нохчашна. Иза иштта чу баьхна, чу боху уьш. Ю Хачилаев воху, кхиниг воху, иштта дара, Багаудин воху. ХӀетта иштта. Уьш курске гош. Шайн махка хьадда бу. Оцунна хӀун хила? ХӀинца и хӀумаш кего ву, шо, тӀехь хан мел ву бакъо, Ӏалелай, а? Иштта. ХӀара ду-кх вайн тӀехь, къоман тӀехь лелийнарг. А къоман бала болуш болу нах хӀокхара вахтахь ва, Култыгов ви, Масхадов ваха, вай йиш яцара, хӀокху кхераш лелаш ва, дого го баккха дӀаводар бохуш, конечно. Цо хӀун дийр ду? Аша теш бехк ямарт вахийкал чу дохкаделла хилча. Эхь ца хета. Дагестан чу боьлхучу хенахь цхьа отборный, цунах цхьа яри чӀогӀа тешаш волчу стаг вац. Ша верг чу вуьгуш вацара хӀунда цара цхьа. Шайн хьовса а хьовсана цхьа эхь тӀебохуьйтуш сакъоьруш юкъахь шорта бан ма барий. Шайн чу балий, вовшех кхетта, багар бина, мел долу ма дина, мел хӀун ву ала аьлла ца бохучаьрга шу хӀунда ца доху, хӀун ду, мила ду? Баьхна дуй, мел беш багар кега а бина дуй? Хаа хӀума. Хьовсана шек болу нах бац, берш а ца бигара хьуна чу. Сиржа-Эвлара юхабаьржира нийса нах бац, ветеран. Аха. ХӀинца хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву. Хьекъал долуш хила оьшуш дац, Сиржа-Эвлахь йолу база, допустим, гӀазкхий тӀелатахь аьлла кечъеш бара аьлла хета шуна. Бацара де. План Дагестан чу эккха. Дагестан чу эккха. 97-й годехь Дагестан чу бан Буйнакскехь тӀекхаьччи гӀазкхаша хӀума а ца дира. Хотя они могли бы в ответ Сиржа-Эвлара лагерь даппа аьлла, цхьана дийнахь цхьа ши кема а дина чу тоьхна. Ала ма хир дацара, дуккха нахана даже хаза а хетар долуш хӀума а дара шуна уьш дӀабаьхча дуй, нохчашна. ГӀазкхаша ала ма хир дара в ответ. В ответ шайн бай а байна, цига салтий а бо, шо кхара военный часть Буйнакск тӀелеттача, дахка а даьхкина, шин кемано дац. ХӀокхара дой дукъ хӀоттийна шилканах цхьа кхоьруш ма вац, генара туа-туа дӀаяккхаш шилка хӀума ма яц. ХӀокхара кхерар кеманаш тӀе а шилка 2 километр ца туху. Кемано масийтта километр генара даппаьлла чу бомба, снаряд, ракета чу тохалуш ю. ХӀо шайн тӀелеттина, дӀадеа байна хӀара тхьор хӀорш бара тхуна чу баьхкара. Нохчий реза хир бош ма бу. Даже ма аьлча дац. ДӀадоьрзур дош ма ду. Но, вай шуна хӀун ду? Иш кечбой, иш хӀунда кечбеш? Дагестан чу кхисса, гӀазкхашца бертехь. Дагестан чу кхисса ду, гӀазкхаш чу бахка ма би, пхи шо дӀадалале ду, юханехь шен подготовиться дина, Лукинс ма аллара, мы вернёмся. Но вернёмся подготовленными. Лукинс аьлла ма ду, шаьш юха чу догӀур дош ду, до, хӀинца кечам бина догӀур ду аьлла. Аьлла ма ду цо, вайн хеза ма ду. А хӀорш царна и некъ боккхуш бара хӀорш. Буйнакске керт тӀе а летта хьабахкар хӀун хуьлуш ду, вай леш? Россия эшош ю вай? А? Вай леш шаьш? Осетия шестеркаш хьакхуьйлуьйтарх, лечкъина олий, хьа сехьа бовлуьйтарх, просто так кху, шайн уже автопром, шайн обновить деш, старый шестеркаш шаккхара уже, моде дӀайолуш, нохча канаткаш ю, хӀун ю боху, лечкъоьйтуш хьакхуьйлуьйтарх. ХӀокхарна кхера, Осетия, Дагестане дӀа а хӀиттош, просто так хӀиттош ма яцара, и нулевой килонкаш, просто так ма яцара. ХӀокхара шайн кайойту, машен хуьлу кайойту, хӀумма деш бац, но гӀазкхий, тахана хьоьга кайойтуьйтарх, кхана и шен кечам беш вай, хьоьга даиман хьоьга лечкъа а йойтуш, иштта тӀе ца леттехь, муш кхидӀа и курш кего реза ма барий уьш, 10 шарах тӀе мел ца летий, иштта тӀе мел ца летий, хӀорш ма бара тӀе летар бу, ша хӀорш кхерабелла хӀара, хӀинца вай летар ду аьлла, тӀе ма летий вай, уьш Ӏад мел Ӏий, хӀорш ма бара летар бу. Цундела и жоьлгал лелийна, лелийна, если я не видел бы, аса дуьйцур дацара, и лечкъийна нах. По лицам я ж помню. По лицам и суьйлий хӀара нохчий ба иза. Баб ма боху, и лечкъош хилла нах буй. Зулам чу догӀу де. И зулам ахь хьанна кхочу хаьий, къена зудчунна кхочу. Метта волу могуш воцчунна кхочу, аьтто боцчунна кхочу, хьанна кхочу и сингаттам? Къоман кхочу сингаттам. А сом хӀокхарна кхочу. Вот и къоманца бала болуш нах бац уьш, къоманца интерес цхьа хӀума дац церан. Вот и церан шайн хьалхаваьлла догӀу цхьана хенахь хилла волу ву, цо лелийнарг лелош ду кхарна, мегаш ду, цо лелийна боху кхарна. Иштта элечу нах и дош, цхьа и дош бухкуш шен мел дерг, иза хӀокхарна мегаш ду, но нохчашна мегаш дац и. Нохчашна цунах зулам долу, юьхьӀаьржа ву, цӀе йой. Цхьа а накъост ца хуьлу, хаза дош ца олу хьуна дуьнен тӀехь. Хетий шу, нохчашна ца мега, царна мега. Вот и дуй вай, хӀара нохчий разный бу. Вот хьо цӀена нохчи хуьлий, ахьа и хӀума дийр дац. Но хьо до шариат бу иза бохуш нохчи хуьлий, ахьа у дийр ду. И Дагестане баьхкинарш бац и мажош ерш. Цара хӀинца сайн пхьаргашна ца гина суна, но кхаа веано цигахь цу Ӏачара дуьйцуш хезна суна. Иш бехка а бехкана, юха дӀабахчий ме, шайн свободно цхьаъ дӀалечкъаш бацара боху цара иш, шайн свободно колонице дӀабаха боху. Иш дӀабахчий ме, цу гӀазкхаша цу тӀе тоха а ца йолий бахара-кх цара. Седьмой годехь тӀе баханаш бац, парад хьабаьхкина-кх шайн. Хьабаьхкина-кх уьш. Представьте, вуно генара хьабаьхкина-кх уьш. Хетий шу? Но цара цхьа хӀума хууш, ойхьаз бохуш ду уьш, ойхьаз бохуш, кхин майра бохуш, кегош, адамаш иддойтуш, ахча луш. Царна юкъа шайн нах юкъа а бахийтина иза. ЖамаӀа шайн болх беш, хьалхабевлларш шайн болх беш. Ара цхьаболчара бакъ дацара дер ду де. Вай гӀазкхаш луъург дина хилча аша кхин хӀун, кхин муха дийца деза аша гӀазкхаш луъ луург, цаьргара ахчанаш хьаоьцуш, цаьрца и адам, цара ахча хьалуш, аша и лечкъийнарш дӀалуш, юха тӀехь здорово, Федя бохуш, шайн къамелаш деш шу лелла хилча дуй? Вовшийн дойза тойуш. Кхин муха хила деза, нах Ӏовдал ма бац. Тахана адрес царна бийца йиш яц, цхьа зама йогӀур ю адрес царна буьйцуш. Именно и деши ахча бахьанехь бахана. Тахана шайн дикачохь балахь а болуш нах бу. Тахана цӀахь дийца йиш яц, арена ца хилча дуьйцур дара. Ну, шорта архиваш хӀинца лаьтташ ма церан. Тахана бусалба дин дуьйцу. О, бусалба ма ду тхо бохуш. Хьан бегашина нохчи аьлча, хьан бусалба бу, нохчи тӀехь ду вай бохуш. Чекхбан нах бу цигахь. Цхьа а тӀом ца Ӏаккхуш, дӀа а бахана, Ӏа а баьхкинаш хила. Бусалба дин дийцарх ца, бусалба дин тӀехь чекхвала веза, цхьаъ цу бусалба дин тӀехь чекхволуш вац, нохчашка бовла боху. Цу тӀехь чекхвала ца ло, бахана 21 век. Седьмой век, акхо законаш царна дуьнен тӀехь вахур вац, ткъе хьалхара век, тӀекхаьчча вайна. Дан хӀума дац, дан хӀума ца луш, дан хӀума ца луш, ца вала, и цӀе делла, мукъам хала. Даржа а ду. Церан чекхдолу цаьрга дийца. Ницкъ ца тоьа цаьрга дийца, и суьрана. Хала ду цаьрга дийца. Халиф и цхьаъ куьг а йина Ӏаш ваха точкаш болуш вуй. Минута. Бамба хир ву-кх, мила хир ву? Бамба шен болх ца беш, со ву. Вай дуьйцург бакъ дацара, нийса дацара аьлла, вистхила лууш верг вистхилийта, шайга оправдание карахь вистхилийта веза. Только оьзда доцу къамел ца дичахьана, бакъ дацара, шу нийса дац аьлла лууш волу стаге, пускай скажет, алийта. ХӀунда аьлча площадкехь алийта деза, бакъ мила ву, вац, харцо мичахь ю, яц. Къовсуш ца хилча хуур дац. В споре рождается истина олуш ду. Къовсуш бен бакъдерг ца къастало, бакъ верг вуй, къовсуш бен къасталуш вац нийса верг, хьекъал дерг. Алийта деза. Дан-нанна а ца бохуш, милли чу вени сабар дел, и бакъдар дацара, аша лелийнера, ца лелийнера. Аша къоман маьршо яйъинера, ца яйъинера, аша хьалхадаккхарг хӀун дара? Дин хьалхадаккха, къам маьршо вахтаӀийнера аша, къам юха а теттина, дин хьалха а даьккхина, иштта къам кӀел кхоьссира аша? ХӀаллакдинарг къам дарий, бусалба дин дацара. ХӀокхара до бусалба нахаца тӀом беш вахара, бусалба нахаца бацара. Нохчаш бара вайш беш. Витара, бехк ма билла. Бусалба нахана оьзда боцуш мотт бийца ма мега. Оьзда боцуш мотт бийца мега, пайхамарца бийца мега. Хьалаьцна аса, асхьабаш вай буй меллиг бийца. Царна мегаш ма ду, бусалбаш царна мегаш ду буй мотт бийца. Масала, совещание йолуш, антитеррор Хункарпаш вара моьттуш ву-кх со. Нах лечкъош берш, нефть лечкъош берш хьалийца беза аьлча, цо дуьхьал а гӀаьттина, некъ дӀа а къевлла, дуьхьал а гӀаьттина. Шу ша верг хьалаьцна-кх аьлла, Басаев, Гилаев, меллиг чохь волу Закаев. Ша верг хьалаьцна-кх аьлла цо. Цундела хӀинца и цхьа некъ дӀакъевлчахьана берш хьалаьцна бара, и лелош берш просто. Хан яц-кх. Дика аьлла цо. Простой накъост вара, шен амбицеш йолуш вацара, цхьа хьан гӀерташ вацара. Но тӀом болчехь шен лелла накъост вара, но цхьа хьан гӀерташ, цхьа ари важи бохуш гӀерташ вацара. Это шу. Ну, шен дӀакхелхира. Простой накъост вара. Иштта дукха ца гина, иштта цхьа моменташкахь нислуш положение хилла сан цуьнца. Цхьацца моменташкахь дуй. Но хьагаре къамел ца простой. Цхьатерра къамел дан йиш йолуш бац. Цхьа лакхара вуй, лахара вуй ца бохуш. Ой, хаза къамел дан йиш йолуш. ДӀакхелхина. Дала гӀазот къобалдойла цу, Дала гечдойла. Цхьа хьан Дагестан, Дагестан реза хилла вац, цаьрца бертехь хилла вац, наоборот, цаьрца дойнехь хилла ву. Эти шу. Царна реза хилла вац и. Церан къобалдеш вацара. ДагадогӀу вайн до, цхьа Гуьмсехь событеш хилли, эцхени и дойнаш. Наоборот, царна дуьхьал вара. Но иза гӀазкхаша использовать дира, Ямадаевр и мел долу хӀума дуй. И, ну, къоман доькъуш дуй вай, доькъуш, къоман юкъ. Царна хӀун го? Ты можешь со стороны наблюдать, а уьш баьлча, уьш шаьш летар бу, а церан барт хилча, хьо лета везар хьуна хала хир ду цаьрца. Ну, а церан барт бо бой, хьо йистхуьлу, хьежа йиш йолуш ву, уьш летар бу. А так тебе самому придётся, тем более церан вовшах кхетталц ницкъ сов хир бу. Хьан хьайн лета везар, а церан гӀазкхаш ваьлла, зачем нам? Они шина шарахь шаьш бина болу тӀом урок извлекли, вай хӀинца йист долу кхаьнца, Ямада оьцуш, кхиниг оьцуш, мила вара, Гуьмсениг мила вара? Вот уьш оьцуш, и летуьйтур бара жамаӀаташ де нах идбойтуш, хӀума леладош. Царна ахча далар одно, ахча даларх, къайлаха ахча даларх, это одно. Ну, ахь цара ахча цаьрга нах идда бойтуш луш хилча, по-другому хуьлу, хӀунда аьлча цӀе бехйойтуш дуй, нохчий цӀе бехъеш гой шуна аьлла. А къайлаха ахча делча нахана уьш цӀена нах бу, ну, вот когда цаьрга ахь нах идда бойтуш, хьийза бойтуш луш долу ахча дуй, уьш бехбеш, тебе выгоднее так, хӀунда аьлча цаьрга нах идда бойтуш ахча далар дуй, хӀунда аьлча цӀе бехъеш ма ю ахь цаьрга. Цаьрга шаьш вовшийн шаьш бехбойтуш дуй, гӀазкхаш хууш ма дуй. А хӀорш шайн цом делчахь хӀун дийр долуш бара? ХӀунда аьлча къомаца интерес яцара, къоман маьршоца интерес яцара. Ӏедал хӀотто дезачохь, наоборот, эца Ӏедална дуьхьал бовла бара. Ца хӀоттадойтуш дуй? А кому это на руку? ГӀазкхаш луург. Ша йолу агентуран болх бан аьтта хан яра, ветеран. Гимсернаш-м шайн буйгӀуш Ӏедалехь бара. Йо, Ӏарбош бац хийла хьабахкийтина, уьш луьйцура ФСБ, ну, цо ФСБ яцара, церан агенташ болу Ӏарбой луьйцура, кхин хилар. Массо а агӀор вовшийн цхьатерра агентура ду-кх яра царна юкъахь. Просто къаьхьа долу адам дуй, и хӀума гича, цӀехьа хьера а дер долуш, къаьхьа де дара-кх вайн цу хенахь хилларг. Марша догӀийла, кӀентий. Делера салам, марша догӀийла. Марша вогӀийла. И цхьа, и тахана вай дуьйцуш долу хӀума, цхьа Ӏаьттина дуьйцуш ду вай, новкъа а ду вайна иза, хала а хета вайна иза. И вай нохчий бу бохуш, вай шича-мехчех балахь, гулхой балахь, накъостех балахь, марзхойх балахь, тунцхойх балахь, цхьана а нах бу уьш. Селхана чӀогӀа лаам ца лаара вайна уьш, бохк бала а ца лаара вайна уьш, боьхк бала хила а ца лаара уьш. И цхьа тахана вай дуьйцучу хенахь, хьажал шу бохуш дац, ю, кхаьрда а кхаьрдаш, вай Ӏаш а хир бу уьш. Делахь вай дийца дезаш ду иза, ала дезаш ду иза, и Ичкери муха хилла ярий, и муха дарий, и цхьа гӀазкхаша олу, порицать дан дезаш ду, и хӀума дац иза. И вайгара даьлла ду-кх иза, вай ду-кх и дохкаделла хилларш. Ткъа вешан дохкаделлий хаийта дезаш ду иза, хӀаьта товш дацара, церан самукъа а долу вай и дуьйцучу хенахь, дерриг а ду эца мостагӀий самукъа, хӀунда аьлча не состоялся ихний государство бохуш, шайн приходаш етташ хир бу уьш. И государство состояться дан цара ца дитира вай. Ну, факт, тахана дийца ца дийцахь а, и ала ца алахь а, кхана Ӏуьйранна юьхькӀам хир бац вайна эца хӀуманна тӀехь. Ю, тӀаккха и 97-го года дац, ю, и нах бийца лаьа, хӀунда аьлча цара дина а ду хӀара, тахана цара кегош а ду хӀара хӀумаш. Цара кегош дацахьара, уьш бу дийна биснарш, уьш бу деббаш, уьш бу шорбелларш. Царний бай жӀараш ца оьхкира, царний бай квартираш ца елира, царний бай машинаш ца елира. Простой нахана ца елира и цхьа а хӀума, а царна шадерг делира. Церан бераш деша а дахара. Церан бераш а тахана вайна дуьхьал а девлла, вай къоман дуьхьал а девлла, церан бераш ду лелаш. И шадерг а церниг нисдира эца Ӏедало. Ткъа и вайниг а иштта цхьа дӀакхоьссина дитира и тахана, вайх юха шайн приходаш етташ Ӏаш хир бу уьш дац хӀинца. Дукха бу вайна хӀокху чу богӀуш болу нах а дац, пример эца, нах бу-кх вайна хӀокху чу богӀуш. Церан цхьа муха эр ду иза? Йиш ца хили-кх вай, эца первый тӀом болуш, шолгӀа тӀом болуш а, вешан бераш дӀанисдан, дешийта а цаьрга, цхьа агӀонаш ян, эца хӀуманна тӀехь йиш ца хили-кх вай, тарварш ца хили вай, иштта цхьа беркъаза лели-кх вай. Уьш первый тӀом болуш, второй тӀом болуш, эца Россия дӀа а боьлхий, дац, цигахь шайн берашка, хӀунда аьлча бохк белла бу уьш, церан тӀаккха, вуй уьш, связаш ю церан, кхидерг ду церан, шайн бераш дӀанисдо цара, кхидерг до цара. И, ну, короче, они расплодились, бала ца белира уьш. Церан хӀумаш тоделли, цаьрга хаьттича, дац. ТӀаккха и тахана пророссийский болуш, хӀокху чу а богӀуш, вайна цхьа баша а ца беш, вайх даша а ца деш, къамелаш до цара, шен хан-зама а хир ю цуьнан. Но факт другой. И бохкалуш беш бай, эцам ца эцна цара иза. Сайн накъош, алар сан накъош, соьга а алар. И Россия мел ю дац, лелла а ду тхо, дикачахь, вочахь а хилла тхо, тоьллачахь а лелла а дац, йохкар, эцар, любой бизнес елахь, любой агӀо дац, лела а хууш нах дара тхо. Чу а дохкар тхо, ара а довлар тхо, юха а чу а дохкар, юха а ара а довлар. И сайн накъошка а алар аса, и сан накъош соьга а алар. Тхо-м ца эцара цара. Цхьа перспективный долуш дара тхо, развитый долуш дара тхо, цхьа а ца ларочехь ларош дара тхо, хӀуманна тӀехь дара тхо. Тхо-м ца эцара цара. Тхо эца хьовса а ца хьовсара кху нах. Чу а духкий, чохь а хилар тхо. Кхидерг дуккха хӀумаш гергина цу хӀумаш тӀехь. И цхьа вахлуш верг а бан я дац, цара оьцур вац, я эцар вац. Ткъа тахана нохчий бохкалуш барий аьлча дац, новкъа догӀу, суна-м догӀу новкъа. Бац, хилла а бац, нохчий эцалуш ца хилла, я бохкалуш ца хилла. И иштта цхьа отщепенцаш ю, цара дукха хӀума галдаьккхи вай, и тахана эцу хӀуманна тӀехь вай бераш эцу юкъе ийзий цара, вай накъостий эцу юкъе ийзий цара, дукха хӀума шайн агӀо даьккхи цара, тӀаккха хӀинца тахана мода йи цунах, мода хили цунах, вохкавелча нормально ду. Ну, нормально ду-кх иза дац. Тахана мода ю-кх иза дац. Тахана нормально процесс ю-кх церан, и дӀаюьйцуш ерг дац иза. Цара моьтту-кх иштта. Ну, кхана йоцуш ма дац и вай, тӀаккха хӀинца тахана даккхий йиш ю-кх вай. Мел кӀезиг далахь, дохка а ца делла, я хӀара а ца хилла, я важа а ца хилла, тӀаккха и цхьанний хӀуманна тӀехь ущемлённый дац, и вохкавелла таг иза вижар, гӀаттар хала ду цуьнан. Цунна хаьа, кхара хьуна шийга жоп доьхур дуй. Наха ца дехахь, я нехан наха ца дехахь, и хазаина вац и эцо. Цо доьхур ду, цо вухкур ву иза юха, цо оьцур ву иза. Цуьнан бераш духкур ду цо, и цуьнан бераш оьцур ду цо. Цундела маьрша вац иза, мукъа вац иза. Цхьанний хӀуманна тӀехь синтем бац цуьнан стаган. Цуьнан мел дукха бахамаш балахь а дац, адам хила дӀа а ца воьду иза. И иштта цхьа дукха хӀара таханлерчу дийнахь. ХӀинца тахана и валеш хьийна со эцу хӀуманна тӀехь хьажахьа аьлла дац. И жима стаг эцу Мартан тӀехь хилла долу и хӀума. И нах а гулбина иштта цхьа дӀахӀоттийна и картина а дац, и цхьа целая система хили цунах. А дӀакиго даьхкаш дац, хӀинца и нах дӀабиги, ненан агӀо биги, ден агӀо биги. ТӀаккха и ненан агӀо беш, и ден агӀо беш, вай хӀу гергара боцуш хир бу уьш, хир ма бац уьш. Вукхеран хир бац, дӀочеран хир бац, хьан волхошший хилла цхьаьна вай нах бац уьш бу. ТӀаккха целый къоман тӀе деана хӀума дац и ду. Каждый чун шен керт ца деача, и дӀатеттина дуьту вай хӀума. Вай массеран керт ма деана и хӀума. Цхьанна деана ма дац иза. Вай тунцхошца, марзхошца, цхьана агӀор нисделла хӀума ма ду иза дац. Вай гергара нах ма бу уьш, цара дӀабуьгуш берш, цара хьийзор берш, цара хьийзош берш тахана, цара цӀера арабохур берш. Вай нохчийн къам ма ду иза. Вай целый къоман тӀе деана хӀума ма ду иза. ТӀаккха и хӀума доцуш санна, Ӏад Ӏаш а ду вай, селхана а Ӏийра вай, тахана а Ӏаш а ду вай. И цхьа нету такого, дела, цхьа муха ду, цу хӀуманна тӀехь дӀаяккха ала а ца оьшу, Ӏад Ӏа веза, ма дийца, вай керта догӀуш дацара иза, массеран керта ду и хӀума дац. И тӀаккха иштта кхидӀа иштта дӀагӀур ду-кх вай, кхин хӀун хир ду цунах дац, вай бераш дойур ду цара, вай шичой, вай мохк, вай къоман тӀехь иштта издеваться а деш, дӀа а лелар бу уьш дац. Но бакъ ду, кхана Ӏуьйранна хьанна хир бу эцу тӀехь йохкам? Я къомана а хир бац цигахь, я эцу къоман тӀехь лаьтташ болчарна а хир бац, цхьанне дена а хир бац. Лай амал ю эццехь дӀайоьдуш, харц ву ю эццехь. Я динца связанный боршал яц цигахь, я нохчаллица связанный къонахалла яц цигахь. Цхьа хӀума дац цигахь. ЧӀогӀа тешнабехк бу иза. Вай целый къомана беш берг бу иза тешнабехк. ТӀаккха иштта цхьа хӀара хан йоккхуш, хӀара зама йоккхуш, иштта цхьа ойла кхоллало, Дала Ӏийна девр дуй теша, иштта, тахана хьайн керта ца кхаьччийра бохуш, сан керта ца деана, хьан кертахь ду иза, дац, хьан кертара дӀадаьлла а дац хӀара. Дера дац иза. Цхьа каждый стагана шен-шена хаа деза, кхин хӀума дац иза. Хуур ду аьлла а хета суна иза. И цхьанне хӀуманна тӀехь дац, Дала мукъалахь. Призывать деш а вац, призывать дийр долуш а вац, хӀара дан дезар я важа дан дезар бохуш. Шайна хаа деза, дац, вешан кертахь дерг хӀун ду, муха ду. Вайн вешна хаа деза, кхин хӀума дац иза. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, бакъ ду, и санна долу хӀумаш вай цӀелай къоме кхочуш ду шуна иза. Отдельно личносташ кхочуш дац шуна. ЦӀелай къоме кхочуш ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дикане, маслахьат долуш, иман долуш нислойла вай. Вахархо, бехк ма биллахь. Яра Чечен Демократик Парти агӀар стрим йолийна-кх, цу чу ваха воллу со. Дукха вай, беллачарна Дала гечдойла, ду шинне агӀочарах. ХӀоршам и царна и аьлла ца яхьа котамаш. ХӀара идеологиш чу йиттина котамий, нах йоцу хӀумаш. Нехан делла берашна Дала гечдойла аьлла ца яхьа, шу сий, шу муьлш хьоле йогӀун хьовса, а тхо и ала йиш ю шуна. ХӀинца шу. ХӀунда аьлча шуна тхо тхоай дайша хӀуманна тӀехь ду. Дала гечдойла цу шинне кӀантана, Дала къинхетам бойла, Дала цӀерачарна собар бойла. Дала цу цӀеранаш буй шинне агӀор. Царна шайн кӀант вийна долу хӀума дуй, шайн шинне кӀант ца даьккхина долу. Цунна дуьхьал и шайн ненависть, злость, цунна мостагӀа хила, хьекъал лойла, вовшийн мостагӀа хила ца лелош, шу кӀант, тхо кӀант вийнера бохуш, хета, шайн ши кӀант вийна долу хӀума дуй, цунна дуьхьал къахьега хьекъал лойла царна. Хета, и ала деза цигахь, кхин цигахь ала догӀуш хӀума дац, хӀунда аьлча и ши и кӀант вейтинарг вай хӀума дац. Дера дац нохчийн хӀума. Нохчийн хӀума хиллехь цигахь ямартло я мегаш дацара. Дера дацара. Цундела Дала гечдойла эр ду вайна цу шинне кӀантана. Маршалла ду массаьрга. Эс кӀант и хӀунда дина хууш цхьа а вуй вай? Буьйсиг хуьлу шу массеран, кӀанте долаш юкъа яккхарна. На ЧДП давайте перейдём, там обсудим это. Лиза, дернага, я долго там.